Յարգուած եւ սիրուած բոլորին կողմէ տիկին Օսանա Պապահէքեանը Հայ Աստղեր հաղորդաշարի հիւրը պիտի ըլլայ երկուշաբթի՝ մարտ 30-ին։ Տիկին Օսանա Պապահէքեանը հարցազրոյցի ընթացքին պիտի վերյիշէ իր մանկութեան յիշատակները Լիբանանի հայաշէն շրջանին մէջ, պիտի խօսի իր յաճախած դպրոցներուն եւ դպրոցական անմոռանալի յիշատակներուն մասին եւ վերջապէս պիտի անդրադառնայ ընկերային ցանցերու վրայ իր ներկայութեան, ինչպէս նաեւ իր պատրաստած տեսանիւթերուն եւ հետաքրքրական նիւթերու ստեղծման գործընթացին։ Հետեւեցէք հաղորդաշարին ուղիղ եթերով Radio Stars-էն, կէսօրուայ ժամը 12:30-ին Լոս Անճելըսի ժամով, երեկոյեան ժամը 10:30-ին Լիբանանի ժամով, երեկոյեան ժամը 9:30-ին Եւրոպայի ժամով եւ երեկոյեան ժամը 11:30-ին Հայաստանի ժամով։ Հաղորդաշարը կը պատրաստէ եւ կը ներկայացնէ հաղորդավարուհի Սթեյսի Աւետիքեան Արապեանը։ Սիրելիներ, մի մոռնաք հետեւելու Հայ Աստղեր հաղորդաշարին, վայելելու համար տիկին Օսանա Պապահէքեանի յատուկ հարցազրոյցը։ Կը լսէք Radio Stars, Radio Stars։ Յարգելի Radio Stars-ի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, միշտ ձեր հետ է Radio Stars-ը, 24 ժամ, 7 օր, բայց երկուշաբթի օրերը բացառիկ է եւ տարբեր է, որովհետեւ կը հիւրընկալեմ հիւրեր, կը վարեմ հարցազրոյցներ եւ միասին լաւ ժամանակներ անցնելու համար։ Արդէն դիտեցիք վիդեոն եւ իմացաք, ծանուցումին հետեւեցաք եւ հարիւրաւոր նամակներ, հաւատացէք, եթէ հարիւրաւոր ըսեմ, այո, հարիւրաւոր նամակներ ստացանք, շնորհակալութիւն յայտնելու համար ինծի, թէ պիտի հիւրընկալեմ մեր սիրելի Օսանա Պապահէքեանին։ Բնաւ շնորհակալութիւն յայտնելու պէտք չունիք, որովհետեւ իմ պարտականութիւնս է այսպէս սիրուած անձնաւորութիւններ հիւրը ըլլան իմ հաղորդաշարիս։ Եկէք միասին լսենք Մեսրոպ Շահինեանի մեկնաբանութեամբ «Համբուրէ շուրթերս», անմիջապէս կը բացակայիմ եւ այդ պստիկ դադարէն ետք կը վերադառնամ իմ յարգելի հիւրիս հետը։ Մի հեռանաք, յարգելիներ, սպասեցէք։ Կը լսէք Radio Stars, Radio Stars։ Էլ վերջ պահելու չեմ քո սերը իմ սրտում, քո գնացի։ Լինելու եմ գիշերների մանկուն, խենթի պէս ասելու եմ, սիրում եմ քեզ, սիրում, ինչքան սիրել է ավել, էլի չեմ կշտանում։ Համբույրը շուրթերից մի այրող կրակ էր, ախ, տեսքը աչերից անթիվ հրեշտակ էր, իմացա գրկելիս մեջքը ինչ բարակ է, իմ եարի նմանը։ Այ, Օսանա, մեջքը ինչ բարակ է կ'ըսէ։ Հապա! Այ, ջանէ! Ջա, ջա, ջան, հապ, հապ։ على دلعونا. Այս ինչ լաւ քեֆ է, հայեր ջան։ Համբույրը շուրթերից մի այրող կրակ էր, ախ, տեսքը աչերից անթիվ հրեշտակ էր, իմացա գրկելիս մեջքը ինչ բարակ է, իմ եարի նմանը չկա չէ մի հատ էլ։ Եւ լսեցինք «Համբույրը շուրթերուս» երգը Մեսրոպ Շահինեանի մեկնաբանութեամբ, շատ գեղեցիկ երգ մըն է, որ մեզի արդէն նուարեցուց։ Սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, այսօրուայ հաղորդաշարի յատուկ հիւրը ծնած է զուտ հայկական մթնոլորտ ունեցող շրջանի մը մէջ, զոր անունն է Հայաշէն։ Եղած է շատաբնակ ընտանիքի ուրախ եւ խանդավառ զաւակը։ Յաճախած է Հայաշէնի հայ աւետարանական դպրոցը, այնպէս ալ Էշրեֆիէի շրջանի High School-ը։ Հին ժամանակ, երբ կանուխ ամուսնութիւնն առանձին պարտադիր սովորութիւն էր, 16 տարեկանին իր բախտը բացուելով ամուսնացած է եւ տարի մը ետք, այսինքն 17 տարեկանին, ունեցած է իր առաջին զաւակը, իր դուստրը, եւ դարձած է մայր։ Այսօր ինք արդէն ծանօթ է ամենայնին, քանզի 4 տարի առաջ Քորոնա ժահրի դէպքին ժամանակ իր թոռնիկին օգնութեամբ ձեռն առած է գործի աշխատանքը, շարունակելով իր լուրջ աշխատանքի ընթացքը։ Եւ վերջապէս իր թոռնիկին քաջալերութեամբ սկսած է պատրաստել տեսանիւթեր եւ տեղադրել Facebook-ի վրայ, գրաւելով բազմաթիւերու սրտերը։ Ուրախութեամբ կը հիւրընկալեմ այսօր երկուշաբթի մարտ 30-ին բոլորին կողմէ սիրուած եւ ժպիտաւոր երես ունեցող անձն, զոր խօսքերը օր օրուն կը դառնան խորհուրդ եւ պատգամ։ Բարեւ շատ սիրելի Օսաննա Պապահէքեան, բարի եկած էք իմ հաղորդաշարէն ներս եւ շնորհակալ եմ, թէ իմ հրաւէրս ընդունեցիք, որպէսզի հաղորդաշարի հիւրը ըլլաք։ Շատ շնորհակալ եմ այս աղուոր բացումին համար, շատ շնորհակալ եմ ձեզի, շատ աղուոր երգ մըն էր, ամէն բան շատ աղուոր էր։ Բարեւ, հրամցէք։ Ես այդ բարեւը շատ կը սիրեմ եւ իսկապէս կը գրաւէ։ Բարեւ, այսպէս լուրջ, ժպտուն երես եւ բարեւը կարճ կտրուկով է, որ պիտի խօսինք քիչ ետքը բոլոր այդ նիւթերուն շուրջը, մէկ առ մէկ հանգրուանով, ձեր մանկութենէն մինչեւ այսօրուայ ձեր ունեցած յաջողութիւնները։ Եւ սկսինք մեր այսօրուայ հարցազրոյցը աւելի լաւ ծանօթացնելով մեր յարգելի տիկին Օսաննա Պապահէքեանին։ Դուք եղած էք հայ ընտանիքի մեծ թիւով զաւակներէն մէկը։ Քանի՞ քոյր եւ եղբայր էք։ Մեծ թիւով ըսելով, մենք չորս քոյր, մէկ եղբայր ենք, բայց ես մեծ ընտանիքի մէջ ծնայ։ Այսինքն ընտանիք մըն էր, որ մեծ մամա, մեծ պապա, հօրքոյր, մօրքոյր, քեռի, քեռկին, ինչ որ կ'ուզէք, եւ այն ատեն մեծ մամայիս մաման եւ մեծ մամայիս քոյրն ալ կար։ Այնպէս որ բազմաթիւ ընտանիք էինք։ 5-6 տարի գրեթէ միասին ապրեցանք։ Եւ այդ ձեւով է, որ ես Շենի հայ աւետարանական դպրոցը գացի, որովհետեւ շատ մօտ էր, եւ մեծ մամաս ինձ կը տանէր, կը բերէր։ Այնպէս եղաւ։ Այսինքն, այն ժամանակ կը խօսինք այդ հին օրերուն, ընտանեկան այդ սերմ ջերմութիւնը, սէրը, ջերմութիւնը տարբեր էր, միասին ապրելով, միշտ իրար խօսք յարգելով, այսօր տարբեր է, այդ մէկը չի կայ։ Այդ օրերը միշտ փնտռելի է արդեօք։ Ոչ, որոշ չափով փնտռելի չէ, որովհետեւ այդ օրը այդ ժամանակն էր, այդ ժամանակին յարմար էր, բայց այս օրը ոչ ատանկ չէ։ Օրինակ, այդ ատեն որչափ աղուոր էր, կեսուր մամային հետ հարս մը նստի, բայց այսօր հարս մը կեսուր մամային հետ չի նստիր։ Այսօր պայմանները տարբեր են։ Բայց այն ատեն պզտիկ ամուսնանալը ուրիշ առաւելութիւններ ունի։ Երէկը եւ այսօր չի բաղդատենք։ Երէկը երէկ էր, այսօրը ուրիշ է։ Գնաց, ինչ որ գնաց, անցուկը մոռցուկ է, ինչպէս որ կ'ըսեն։ Քիչ ետքը պիտի խօսինք այդ կանուխ ամուսնութեան մասին, բայց ձեզի պիտի վերյիշեցնեմ ձեր դպրոցական օրերը, յիշատակները, որ ունիք ի մտի, որ կ'ուզէք այսօր կիսուիլ մեր հետը։ Ի՞նչ յիշատակներ արդեօք ունիք ձեր ծնած շրջանին Հայաշէնէն։ Հայաշէնը շատ աղուոր թաղ մըն էր, մենք բոլորս հայ էինք։ Ունէինք հայ փուռ, ունէինք հայ մսավաճառ, ամէն բան հայ էր, մենք հայերու քովէն գնում կ'ընէինք։ Մենք տեղացիներուն քովը չէինք երթար, արդէն պէտքը չէինք զգար։ Մեր դրացիները ազգական էին։ Մէկս մէկու ատքան լաւ գիտէինք, որ, օրինակ համար, եթէ ճամբան ես ինկայ կամ որ մէկ պզտիկ մը ինկաւ, անմիջապէս միւս դրացին գիտէր եւ իր զաւակը տեսնելով կը վերցնէր։ Շատ լաւ գիտէինք իրարու։ Ուրիշ տեղեր չէինք երթար, մեր թաղը կը մնայինք։ Իրարու մօտիկ էինք, դրացի իրարու մօտիկ էինք։ Անուանակոչութիւն եղեր, անունի օր է եղեր, տարեդարձ եղեր, ասեղանէ քով քովի էինք տեւական։ Այսօրվա պէս չէր։ Կեանքը ուրիշ տեսակ էր։ Բոլորովին փոխուած է իսկապէս, որովհետեւ ժամանակին, ինչպէս տեսի, այդ տարբեր յարգանքը կար, որ բոլորս իրար ցոյց կու տայինք, կամ եթէ մեր մայրը, հայրը բան մը ըսէր, անմիջապէս այսպէս նստած չէինք շարժեր, որովհետեւ խօսք լսելը գիտէինք մեր ընտանիքներուն։ Աղջիկի մը համար, օրինակ, ամօթ էր գլուխը վեր վերցնելով խօսիլ, մէկուն աչքի մէջ նայելով խօսիլ։ Այսօր կարծես թէ հպարտութիւն է աչքի մէջ նայելով խօսիլը։ Չէ, մենք այդ տեսակ կրթութիւն չառինք։ Մեր կրթութիւնը աղջիկ ըսածը աչքերը վար կ'ըլլայ, յարգանքով կ'ըլլայ, կեսուրին հանդէպ, ծնողքին, իրմէ մեծերուն հանդէպ։ Ինչպէս որ ըսի, մեր տունը ծերուկներ շատ էին, ամենայն դեպս մեր թաղն ալ ծերուկներ շատ էին, իրենք ծեր չէին, սակայն գաղթէն եկած էին, Հոգնած էին, հոգնած կիներ էին, ամէնն ալ, կարծես թէ ծերուկ ծերուկ էին, բայց այնպէս չէին։ Տխուր էին, իրարու հետ էին, իրարու մասին կը խօսէին, հին ատենուայ ժամանակներու մասին, բայց այսօր անանկ բան մը չի կայ, մէկը մէկուն մտիկ ընել չի կայ։ Այդ ատեն ուրիշ տեսակ էր։ Մտիկ կ'ընէր մէկը մէկուն ցաւը, մտիկ կ'ընէր, կը բաժնուէր, այսօրուայ պէս չէ։ Բայց եթէ ընտանիք եւ զաւակ ունեն, ինչո՞ւ արդեօք պէտք է տխուր ըլլային ժամանակուայ այդ տիկինները, որ կ'ըսէք արդէն։ Անցեալը չի մոռցուիր, որովհետեւ եկողներուն շատերը արդէն կորսնցուցած էին իրենց ամուսինները, կորսնցուցած էին իրենց զաւակները, եկած էին, հաստատուած էին չիկայով։ Այո։ Լեզու չեն գիտեր, չեն գիտեր, գործ չեն գիտեր, վարձու տեղ մը բռնած էին եւ նստած էին։ Այո, փառք Աստուծոյ, իմ բախտէս մեծ պապաս տուն ունէր, աշխատասէր էր մարդ, աշխատասէր էր, տուն ունէր, աս ունէր, բայց ամէն մարդ մեր բախտը չունէր։ Տարբեր էր բոլորովին, այո։ Շատ հաճելի է մէկը իր մանկութիւնը յիշէ, որովհետեւ ինչպէս գիտենք, ժամանակին ոչ ցանցաշխարհ կար, ոչ հասարակաց հաղորդակցութեան միջոցներ կար, այսինքն ոչ ինտերնետ, ոչ social media կար։ Դուք ինչպէ՞ս անցուցիք ձեր մանկութիւնը։ Հայաշէն շրջանի մէջ կը խօսիմ։ Ես ասի շատ կը զարմանամ։ Օրինակ, անուանակոչութիւն կ'ըլլար, կամ ոյ հարսնիք կ'ըլլար, կամ նոյնիսկ մուզիկ չէր ըլլար, բան մը չէր ըլլար։ Երթայինք քով քովի կը նստէինք, աղուոր ժամանակ մը կ'անցնէինք, որ խօսակցութիւնին ալ շատ պարզ բաներ կ'ըլլար։ Կը նստէինք, ժամերով ալ կը նստէինք։ Ոչ ասի անոր բան մը ըսել կար, երբեմն ալ Երբ ալ շատ չէր վառեր։ Քիչ մը պզտիկ մը լոյսը կը վառէին եւ անանկով ժամանակ մուզիկն ալ կը դնես, երգ ու պար կ'ընես, աս կ'ընես, նորն ալ մարդիկ շատ երկար չեն կրնար նստիլ, կը ձանձրանան։ Մենք չէինք ձանձրանար։ Տարբեր էր, որովհետեւ ինչպէս ըսի, թէ այդ ժամանակին, հաւանաբար այսօրուայ պէս չէ, այսօր կը տեսնենք փոքրիկները, երեխաները ինտերնետով, իրենց բջջային հեռաձայնով զբաղուած են։ Այդ յարգանքը, սէրը, որ կար ժամանակին, կը յուսանք, թէ փոխանցուի նոր սերունդին, բայց ցաւօք սրտի այդպէս չէ։ Հիմա հոս չէ՞ որ կ'ըսէք, սիրելի Օսաննա, երանելի են այդ օրերը։ Ոչ, ոչ, այսօրուայ համար երանելի չեն, այդ օրուայ համար երանելի էին, ոչ ամէն մարդու համար։ Ինչպէս որ ըսի, տխրութիւնը, աղքատութիւնը շատ էր, նեղութիւնը շատ էր։ Մարդիկ նեղուած էին, այսօրուայ պէս չէր, որ ամէն բան ուզածիդ պէս կրնաս ընել, կրնաս երթալ, կրնաս գալ, ոչ աս դիւրութիւններն ալ չկային։ Այո։ Աղուոր չէր այդ օրուայ պայմանները, բայց մարդ ինչ որ ալ ըլլայ, իր օրուայ համեմատ պէտք է որ ինքզինքը ուրախացնէ, եւ գրեթէ ալ այդպէս էր։ Միշտ ալ ուրախութիւնը ձեր տան մէջ մնայ, շէն մնայ, ձեր տունը ըլլայ, հիմա եւ միշտ յաւիտեան։ Այսօր ի՞նչ յիշատակներ ունիք հայաշէն դպրոցի օրերէն, որոնք մինչեւ այսօր անմոռանալի մնացած են եւ բարի տպաւորութիւն ձգած են ձեր հոգիին մէջ։ Ոչ թէ ինծի, այլեւ այդ պայմաններուն, այդ դպրոցը յաճախորդներուն բոլորն ալ նոյն ձեւով են, որովհետեւ դպրոց մօտիկութիւն մը ունէր։ Մեր թաղին պզտիկներն էինք բոլորը, ուրիշ թաղէն եկած պզտիկներ չէին որ։ Շատ մօտ ըլլալուն մեզի, մեծ մամաս պիտի տանի, պիտի բերէ ըսելով, մանկապարտէզը հոն գացի։ Այո։ Հետո մեր տունը փոխեցին, քիչ մը հեռու տեղ մը գացի, բայց ստիպուած եղայ նորէն նոյն դպրոցը երթալու, որովհետեւ այդ դպրոցը վարժ էի, այլեւս քալելով կ'երթայի կու գայի, շատ հեռու չէր։ Այո։ Մեր դպրոցը ուրիշ տեսակ էր, ուսուցչուհիներուն հետը, տնօրէնին հետը, ցաւ մը ունիս, բան մը ունիս, կրնաս հասկցնել իրեն։ Կամ թէ մէկը ըսենք որ տետրակ չունի կամ բան մը չունի, այդ ուսուցչուհին կը հասկնար եւ անոր տետրակը կ'առնէր։ Կամ զգար որ մէկը գիրքի նեղութիւն ունի եւ կ'ուզէ որ միւսէն քոփի ընել, բան մը ընել, որ ինքը առաջ երթայ, անմիջապէս առանց զգացնելու գիրք մը կ'առնէր եւ կը բերէր։ Այսօր չեմ գիտեր, այդ ուսուցիչները եւ ուսուցչուհիները այդ բանը ունին մը, բայց մեր ժամանակին անանկ կար։ Կամ ալ անուղղակիօրէն լուր կ'ընէին, որ եթէ կրնաք, թէ աս պզտիկին կօշիկ մը առէք։ Ասանկ բաներ ալ կային։ Անակնկալներ։ Կար, որովհետեւ նուէր եկեր է։ Այսօր կրնա՞ս մը աշակերտի մը կամ մէկու մը նուէր մը տանիլ, կօշիկ մը կամ հագուստ մը, չես կրնար։ Այո։ Բայց այն ատեն շատ աղուոր կ'ընդունուէր ատի։ Շատ գեղեցիկ են այսպէս պատմութիւններ լսել, որ արդէն օրական կը լսենք։ Այդ բաժինը պիտի ձգեմ վերջաւորութեան, որպէսզի խօսինք այդ տեսանիւթերու մասին։ Բայց դպրոցական օրերուն շատ հետաքրքրուած եմ գիտնալու, թէ արդեօք ինչ կերպի աշակերտ մըն էիք, հանդարտ եւ հեզ, թէ խաղասէր, խանդավառ եւ չարաճճի։ Ոչ, ոչ։ Դպրոցը կրնայ ըլլալ, որ մէկ հատ չար աշակերտ մը ըլլար, որ արդէն ատի չար կ'ըլլար եւ ամէն մարդ գիտէր, որ չար է։ Բայց մենք ընդհանրապէս հանդարտ պզտիկներ էինք։ Այսինքն մէկը մէկուն, մէկը մէկուն, ոչ, ամէն մէկը ինքն իրեն էր, ինքն իր ձեւին մէջն էր։ Ինչպէս որ ըսի, ամէնն ալ թաղին պզտիկներ ենք, իրար գիտենք, իրարու վնասն ալ չի կայ։ Ուսուցիչներն ալ գրեթէ բոլորը գիտէինք եւ կը ճանչնայինք, ընտանեկան յարաբերութիւններ ունէինք մենք իրարու հետ։ Ոչ թէ մէկը ասինչ տեղէն եկած է, մէկը ատինչ տեղէն, ոչ։ Նոյն աշակերտները, նոյն ծնողները, նոյնն ենք, ամէնքս նոյնն ենք։ Այսինքն հանդէսի հագուստը ամէնքս ալ մամաները մեզի կը կարէր եւ անանկ կ'երթայինք կը հագնէինք, օրինակ, աս գոյնը պիտի ըլլայ։ Աս գոյնը ամէնն ալ կ'ընէին եւ կ'երթայինք կը հագնէինք։ Այսօրուան պէս չէ, այսօր ուրիշ է։ Բոլորովին ուրիշ է, իսկապէս, որովհետեւ չէր կրնար փոքրիկ մը ոչ ըսել, ծնողքն էր, որ պիտի որոշէր կամ դպրոցի տնօրէնութիւնն էր, որ պիտի որոշէր, նամանաւանդ դպրոցի աւարտին, որ հանդէսներ կար։ Արդեօք ձեզի կ'առաջարկէի՞ն բեմ բարձրանալ, որովհետեւ պերճախօս էք, լեզուանի էք, վստահ եմ, թէ պզտիկուց ալ նոյնն էիք։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ Ցոյտացիին դրամը, երբ որ ըրինք, կողոն դասարան էինք, եւ շատ լաւ կը յիշեմ, ես խորթ մամա եղայ։ Ամէն վայրերը, որ քեզի խորթ մաման, ասեմ, սեւ բան մը կապեցին ինձ, կողովի մէջ նախընթորդ ըրի, ես խորթ մամա եմ։ Ես խորթ մամա եմ, որ ըրի որ, ամէնն ալ կարծեցին, որ իրաւին ես խորթ մամա ունիմ։ Իսկապէս անանկ կարծեցին։ Հետո ուսուցչուհին ըսաւ, ձեր ընտանիքի մէջը խորթ մամա կա՞յ։ Հարկաւ հիմա ես հոն չըսի, մամաս խորթ չէ, բայց մամայիս մաման, այո, խորթ էր, բայց այդ ատեն բան մը, հիմա ըսի, ինչ եղաւ, հիմա ըսի։ Այսինքն իրականութիւն մը կար, այո, իրականութիւն մը կար։ Դպրոցի դասընկեր, դասընկերուհիներու հետ կապ մը պահած էք մինչեւ այսօր, որպէսզի այդ անմոռանալի յիշատակներ վերյիշէք միասին։ Դժբախտաբար ոչ, որովհետեւ, ինչպէս որ ըսի, պզտիկ ամուսնութիւններ կային, եւ վերջը պայմաններու միջոցաւ ամէն մէկը մէկ կողմ գնաց։ Այն ատեն աս դրութիւնը չի կար, ինտերնետ եղեր, ասէ, հեռաձայն չունէինք, որ այսօրուայ ինտերնետ ունենայինք։ Անոր համար շատ հեռաւորութիւններ եղան։ Շատ քիչ ատեն, երբեմն տեսնուինք, ալ չենք ճանչնար իրարու։ Շատ փոխուած ենք, ամէնքս ալ փոխուած ենք։ Վստահ։ Բայց այն ատեն, օրինակի համար, ասինչը պիտի ամուսնանայ, ինչ աղուոր է եղեր, հարսնիքի պիտի երթանք։ Գիտցա՞ք, չէ, բայց ատկէ վերջը չի կայ, ատկայն է։ Ատկայն է։ Որովհետեւ օրերը փոխուեցան եւ մենք ոչ մէկ բան չենք կարող ընել, որովհետեւ իրականութիւն մը կայ, մենք իրականութեան առջեւն ենք, եւ դուք փոքր տարիքին որ ամուսնացաք եւ ընտանիք կազմեցաք, դարձեալ քիչ ետքը պիտի խօսինք, բայց մնանք այդ շրջանակի մէջ, որ դեռ փոքրիկ էիք, վառվռուն Օսաննան, ըսենք փոքրիկ Օսաննան, Հայաշէնէն դուրս եկաք եւ տեղափոխուեցաք Պուշրիէ շրջանը, Լիբանան ապրողը շատ լաւ գիտէ, որ մէկ շրջանի մասին կը խօսիմ։ Արդեօք կը հասկնայի՞ք, գիտէի՞ք, թէ ինչ է շրջանէ շրջան տեղափոխուելը, կամ նեղուեցա՞ք, թէ այդ հայկական շրջանէն, որով Հայաշէնը հայկական, հայատրոփ շրջան է, իսկ Պուշրիէն ձեւով մը ոչ, այն ժամանակին այնքան հայեր չկային։ Ինչպէ՞ս ընդունեցիք այդ տարիներուն, թէ դուրս գաք Հայաշէնէն եւ տեղափոխուիք Պուշրի եւ նոյն ժամանակ դպրոցն ալ փոխել։ Ես դպրոցը չփոխեցի։ Հայաշէնի դպրոցը մնացիք։ Հայաշէնի դպրոցէն ես վերջը Էշրեֆիէ High School գացի մի քանի տարի։ Բայց այն ատեն այս տունը նստած չէինք, մեր տունը քիչ մը աւելի հեռու էր, բայց օրինակ երթալ գալը դիւրին էր։ Այն ատեն պաս չկար, բան չկար, քալելով կ'երթայինք, կու գայինք։ Մեծ մամայիս տունէն զատուիլը ինձ համար շատ դժուար եղաւ։ Բայց երբ որ մեր, նորէն Հայաշէն կ'ըսուէր, մեր տունը նորէն Հայաշէն կ'ըսուէր, քիչ մը հեռու էր։ Բայց այն ատեն, երբ որ Պուշրիէ եկանք, այո, քիչ մը դժուարացանք, բայց ուրիշ տեսակ էր, այլեւս կեանքը ուրիշ տեսակ ըլլալու սկսած էր։ Շատերը արդէն Հայաշէնէն ելլելու սկսած էին, շատերը մեկնած էին, շատերը ամուսնացած էին, ձգած էին, ծերուկներն ալ կային արդէն, գացած էին, այնպես որ այդ մէկը շատ նեղութիւն չի տուաւ մեզի։ Բայց մենք հոն գալէն վերջը դարձեալ մեր շէնքը հայեր կային, նորէն մեր յարաբերութիւնը հայերուն հետն էր։ Մեր շէնքը լման հայ էր։ Շարունակուեցաւ։ Այսինքն, թաղամասներ ունէին, այս շէնքը հայի շէնք է։ Շատ-շատ մէկ երկու հատ տեղացի մը կար։ Դարձեալ դուն յարաբերութիւնդ հայերուն հետ կ'ընես։ Շատ տարբեր չեղաւ։ Վերջը, վերջը իբր մարդ պիտի յարաբերինք, հայ արաբը պիտի չի զանազանենք, բայց միշտ մենք ունենք այդ հայկական բարձր զգացումը։ Լաւ, սիրելի Օսանա, ձեր աչքերով Պուշրիէ շրջանը ի՞նչ տարբերութիւններ ունէր Հայաշէնի համեմատ։ Շատ տարբեր։ Շատ տարբեր։ Ի՞նչ ձեւով։ Տխրութիւնը չի, Հայաշէն տխուր էր, Հայաշէն տխուր էին։ Ինչպէս որ ըսի, երեսները չէր խնդար, բայց երբ որ եկանք, անշուշտ ժամանակ անցաւ, տարիներ փոխուեցան, եւ մարդիկ քիչ մը աւելի զգացին իրենց գալ։ Այդ ատեն նոր յարկաբաժիններ առած էին, նոր տուներ, նոր շտկեր են ըրեր են, աւելի տարբեր էին, մարդոց երեսը աւելի ուրախ էր, ժամանակ անցած էր։ որ իմ մեծ հայրս, մեծ մայրս, օրինակ, ջարդէն ազատած են։ Հա, պզտիկ տարիքին, բայց ջարդէն ազատած մէկը, օրինակ, մեծ հայրս չունէր, հայր մայրը չէր գիտեր։ Այո։ Այս տեսակ մարդ մը ինչպէս կրնայ ուրախ ըլլալ իր կեանքի մէջը, այո, որքան դժուարութիւններով շեղիկած է, չի կրնար ըլլալ։ Նոյնիսկ մեծ մամաս, որբանոցի մէջ մեծցած էր, մեծ մամաս շնորհաւոր անգլերէն կը խօսէր, բայց վերջաւորութեան մամա ունէր, բայց հայրը չէր ճանչնար։ Ինչպէս կ'ուզես, որ աս մարդիկ ուրախ ըլլան եւ երեսնին խնդան։ Չըլլար, պզտիկուց ուրախ ըլլան մէկը։ Այո, նամանաւանդ կորսնցուցած են իրենց սիրելիները, կը խօսինք մայր, հայր, ընտանիքի անդամներ, որ ցաւօք սրտի այդ 1915-ի ջարդի ատեն բոլորը նահատակուեցան, կրնանք ըսել։ Խօսելով աւելի այսպէս ուրախ նիւթերու անցնինք, թէ շրջանէ շրջան անցնելով, այո, մնացիք Հայաշէնի աւետարանական դպրոցը, բայց ապա ի՞նչ պատճառաւ կամ ինչո՞ւ փոխեցիք ձեր դպրոցը եւ յաճախեցիք Էշրեֆիէի high school-ը։ Որովհետեւ աւետարանական մեր դպրոցը մինչեւ հինգերորդ դասարան էր, երրորդէն վերջը ստիպուած էր հոն երթալու։ Այո։ Կրնայիր ուրիշ դպրոց, բայց անոր մասնաճիւղը հոն ըլլալուն նախընտրեցինք հոն երթալ, որովհետեւ դպրոցի մասնաճիւղն է, որ հոն պիտի երթաս։ Այո։ Բայց երբ որ տուներնուս փոխեցինք, վերնուտը շատ հեռու եղաւ։ Այն ատեն պասեր չկային, պետական պասը կար, կամ ալ սերվիսով պիտի երթայիր գայիր։ Այո։ Հայրս խիստ մարդ մըն է, ոչ սերվիս կը նստեցնէ, ոչ ալ պաս ելլել։ Բայց ասիկա շատ չի տեւեց, բախտս բացուեցաւ եւ ես ամուսնացայ։ Քիչ ետքը բոլոր տեղեկութիւնները պիտի խնդրեմ ձեզմէ, նամանաւանդ փոքր տարիքին պսակուիլը, ամուսնանալը մեծ պարտականութիւն է, բայց տարբերութիւն մը տեսա՞ք երկու դպրոցներու միջեւ, այսինքն հինգերորդ աւարտեցիք, ապա անցաք high school-ը, նոր մթնոլորտ, նոր շրջան, նոր դասընկեր, դասընկերուհիներ, դժուարութիւն մը գտա՞ք կամ ի՞նչ տարբերութիւն տեսաք այդ տարիքներուն, այդ տարիներուն։ Շատ շատ էր, որովհետեւ, ինչպէս որ ըսի, մեր թաղի դպրոցն էր, աւետարանական դպրոցը։ Մեր դպրոցի ուսուցիչները, ուսուցչուհիները, աշակերտները, բոլորը մենք իրար կը ճանչնայինք, ընտանիք էինք։ Բայց երբ որ high school-ի, հոն բոլորովին մթնոլորտը փոխուեցաւ։ Նախ ուսուցչուհին իբրեւ մօտիկ մեր հետը չէր։ Ուսուցչուհին այլեւս քեզի մեծի տեղ կը դնէր։ Այո։ Մենք վարժ չէինք ատի։ Մօր մը գուրգուրանքի պէս էինք մենք մեր ուսուցչուհիներուն հետը։ Հոն քեզի դասը կու տար, սորվեցար, սորվեցար, չի սորվեցար, չի սորվեցար։ Երկրորդ հարցում ընելու ըլլայիր նէ, նեղութիւն կը զգար, բայց մեր ուսուցչուհիները անանկ չէին։ Աւելի մօտիկ էին մեզի։ Նոյնիսկ եթէ բան մը չի հասկնար, տուներնին կրնայինք երթալ։ Հոս է, թաղ ինձ այդ է, կ'երթաս կ'ըսես, որ սա տեղը չի հասկցայ։ Բայց high school-ը այնպէս չէ, բոլորովին տարբեր է։ Անշուշտ թէ կը դժուարանանք, եւ աշակերտութիւնը տարբեր էր, ամէն կողմանէ եկած էին։ Այսինքն, աւելի խիստ, աւելի խստութիւն կար high school-էն ներս։ Անշուշտ թէ, բոլորովին տարբեր էր, բոլորովին տարբեր։ Ինչպես որ քիչ առաջ ըսի, մեր դպրոցը, օրինակի համար, եթէ գոգնոցը չի գտար, ուսուցչուհին ինքն իր ձեւով բան մը կ'ընէր, այդ գոգնոցը մէջտեղ կը բերէր։ Բայց հոն անանկ բան մը չի կայ, եթէ գոգնոցը չի հագար դուն այսօր, չէ, պատժուած ես, տուն գնա։ Անանկ էր։ Այո, ինչպես ըսի, ցաւօք սրտի, ուսուցիչներ, ուսուցչուհիներ, եթէ կը լսէք այսօր, բարի եղէք աշակերտներուն հետը, որպէսզի իրենք ալ ձեզի սիրեն։ Շատ ճիշդ է։ Ժամանակին, սիրելի Օսաննա, կանուխ ամուսնութիւնն պարտադիր սովորութիւն մըն էր եւ արդէն դուք 16 տարեկանին ամուսնացած էիք եւ մէկ տարի ետք դարձաք մայր։ Ինչպէ՞ս դիմագրաւեցիք այդ նոր հանգրուանը դեռ պատանի տարիքին, 16, ամուսնութիւն ինչ է, որովհետեւ այդ տարիներուն 16 տարեկանը չէր գիտեր ոչ մէկ բան, այսօրուայ պէս չէ, թէ իրենք կը բացատրեն մեզի։ Ինչպէ՞ս կրցաք արդեօք դիմագրաւել ձեր պատանի տարիքին այդ հանգրուանը։ Գիտէք ինչ, այն ատեն, երբ որ 16 ես, արդէն 15, 14-ի ամուսնացողներ կային, այսպէս կ'ըսէին. «Աղա, որչափ գեղեցիկ ես, դեռ տունը մնացեր ես», այսինքն 16 եղեր ես։ Ատանկ բան։ Եւ անակնկալ բան մը չէր, որ արդէն շուրջիներ, ազգականներ ամենը այդ տարիքին ամուսնացած էին։ Մէկը որ 19-ին արդէն ծերացեր էր, ասի տունը մնացեր է։ Անանկ բան մը կար։ Իմ ալ բախտս մէկ անգամ զարկաւ, ահ որ երիտասարդ մը հսկայ գործը, խանութը, տեղը, եւ աւելի ժամ ունի, օ, ինչ ա որ, կ'երթամ կը վճռեմ, ինչ չառնեմ, ինչ չառնեմ։ Նախ ինձ հարցով, բայց ուրախ էի, շատ ուրախ էի։ Լաւ, եկէք չակերտի մէջ խօսինք, մէկը չի լսեր մեզի այսօր։ Այդ երիտասարդին հետ ինչպէ՞ս կրցաք անմիջապէս համաձայնիլ, ըսիք տեսքով գեղեցիկ, վիճակով լաւ, այդ, ըսենք, փոքրիկ, ըսենք, աւելի, 16 տարեկանը փոքրիկ էր այն ժամանակ, Օսաննան 16 տարեկան Օսաննան ինչպէս ընդունեց այդ ամուսնութիւնը, ինչպէս մօտեցաք, ինչպէս ծանօթութիւն ունեցաք, եկէք լսենք ձեզմէ տեղեկութիւնները։ Շատ չի դժուարացած շիտակը։ Կեսուրս եկաւ, ինձ հաւներ է եղեր։ Հետո բոլոր ընտանիքը եկաւ։ Այո, այո, կեսուրս ինձ հաւնեցաւ։ Հետո բոլոր ընտանիքը եկաւ, ընտանիք, հայրը, մայրը, եղբայրը, ամենը մէկ ելան եկան։ Հետո սուրճը հրամցուցի։ Հրամցուցի սուրճը, վրայէն ալ Զատիկի ատեն էր, շոկոլա հրամցուցի։ Մեր փեսացուն ալ դուռին տակ նստեր է։ Հրամցուցի շոկոլան, ձեռքէն շոկոլան գետին ինկաւ։ Ելաւ, ես մը իրեն պիտի տամ։ Ծռեցաւ, ինքը առաւ։ Հետո ըսեր է, որ ես, ըսեր է, ալ քանի աղջիկներուն այրենն է, ըսեր է, որ ես շոկոլան գետին նետեցի, բայց ինքը ինձի չի տուաւ։ Ուրիշները կը ծռին եւ կու տան։ Պիտի ծռի, պիտի տամ եղեր որ։ Ծռիր, առ, ասիկա նոյն ծռեր է, ատանկով ալ մնացիք, ես չպիտի ծռիմ եղեր որ։ Շոկոլան ինկաւ, իջի, չէ։ Ատանկ, անանկ է իջի։ Բայց վերջը ինչպես որ աղուոր, աղուոր կը պտտցնէր ինձ։ Եթէ չաքլեթը ինկած է, թող ինք ծռէ, թեւ ունի, ձեռք ունի, թող ծռի առնէ, հա։ Վերջը արդէն 9 ամիս նշանուած մնացի։ Այո։ Հետո ալ արդէն ամուսնացայ։ Վարժուած էի, վարժուած էի իրեն։ Ստիպուած ես վարժուած ըլլալու, որովհետեւ, ինչպես որ կ'ըսէի, աղուոր երիտասարդ է, խանութ ունի, տուն ունի, տուն չունի, խանութ ունի, կեսօրը հետ պիտի նստիս։ Պակաս բան մը չկայ, լաւ է, ասկէ լաւը ինչ պիտի ըլլայ, ասկէ լաւը Աստուծմէ բարիք պիտի ըսես։ Այ, անանկ էր, անանկ էր, ինչ պիտի ըլլար որ։ Բայց դժուար էր, դժուար էր աներմօր հետ ապրիլը, կեսուրի հետ ապրելը դժուար էր։ Հիմա դժուար է, թէ անշուշտ է դժուար է, որովհետեւ մէկ տունէն կ'ելլես, մէկ տուն մը կ'երթաս, մէկ տուն մը կ'երթաս, որչափ որ ալ նշանուած մնաս ընես, բայց ամուսինդ որ միշտ քու քովդ է, ասէ, ոչ, դիւրին բան մը չէ, երբեք դիւրին բան մը չէ։ Ոչ թէ այն ատեն, ոչ թէ պզտիկին, մեծին համար ալ նոյնն է։ Այո։ Դժուար է տունի մէջը երկու հոգի ապրիլը, շատ դժուար է։ Ես իմ տունիս մէջը ուրիշ ձեւ մը ունէի։ Այո։ Մամաս օրինակ հոգ չէր դեր, ես մինչեւ առտու ալ, մինչեւ կեսօր ալ քնանայի, բայց անանկ չէր հոն։ Պիտի ելլես կանուխէն, օրինակի համար, կեսօր պապատ ելեր են, դուն ալ պիտի ելլես։ Կային ասանկ բաներ, բայց սովորական բաներ էին։ Այսինքն, չի քաշուելիք բաներ չէին ասոնք, որ ամէնուն տուն աս ձեւ էր։ Տեսած էինք, մեզ ուրիշներուն տուն ալ տեսեր ենք, որ աս ձեւերը կային։ Մենք ալ աս ձեւերը ըրինք, այսինքն, դժուար տուն, այո, Եւ պարզ էր, նորմալ էր ամէն բան այն ժամանակին։ Այո, տունը տունին վրայ չըլլար, ինչպէս մենք կ'ըսենք, բայց ամէն մարդ կը փնտռէ իր հանգստութիւնը, զատ ապրիլ աւելի լաւ է, բայց այդ օրուայ պայմանները այդպէս կը պահանջէին, թէ անպայման հարսը պիտի նստի իր աներմօր հետ կամ աներհօր հետ։ Ամուսնութիւնը, որովհետեւ հարսը կեսօր մամային հետ կը նստէր։ Այսօր ամուսնութիւնը շատ դժուար է, նոր տուն բանալ, նոր նել, մանաւանդ աս պայմաններուն մէջը շատ դժուար է։ Ճիշդ է։ Բայց այն ատեն նորմալ է, օրինակ, ես ըսա մի քանի տարի, հետո տուն առինք եւ ելանք։ Այսինքն, մեծամասնութիւնը անանկ էր։ Հա, կայ որ մինչեւ վերջը կեսօր մամային հետ նստան, անոնք ալ կան։ Բայց բախտավորութիւն էր, որ մի քանի տարի կը նստիս, հետո դու քեզ կը գտնաս, կ'ելլես, ասանկ է։ 16 տարեկան։ Տարիքդ պզտիկ է, քեզի նոր տուն չեն բանար, ինչ կ'ըլլայ, ինչ չ'ըլլար, աս ալ կար։ Այդ ձեւով ալ կը մտածէին, տարբեր էր բոլորովին։ Ան ալ կար։ Սիրելի Օսաննան, սիրուն Օսաննան, գեղեցիկ Օսաննան, 16 տարեկանին որ ամուսնացաւ, անմիջապէս տարի մը ետք, 17 տարեկանին կը խօսինք, ձեր ամուսնութեան կեանքը զարդարուեցաւ չորս զաւակներով եւ այսօր եօթ թոռնիկներով։ Ի՞նչ արժէքներ եւ դասեր սորվեցուց ձեզի մայրութիւնը ձեր կեանքի առաջին տարիներէն իսկ մինչեւ այսօր կը խօսիմ։ Նախ ըսեմ, որ ես տղայ կ'ուզէի, ամուսինս որով տղայ կ'ուզէր։ Առաջին աղջիկս եղաւ, երկրորդն ալ եղաւ աղջիկ։ Այս անգամ ամուսինս սկսաւ, ամուսինս աւելի կեսօր մամաս սկսաւ, այ, աս իմ ոտքերս, պէպէքը պիտի չի տեսնէ, տղայ պէպէքը պիտի չի տեսնէ, ասանկ սկսաւ ըսել։ Ամուսինս ըսի, որ նայ, 12 հատ մը ես կը բերեմ, մէջքէն մէկ հատը, ըսի, տղայ մը կ'ելլէ հարկաւ, ի՞նչ ընենք, տղայ պիտի գայ, ես քեզ տղայ մը բերեմ։ Կեսօր մամաս, երկրորդ աղջիկս քիչ մը նեղութիւն տուաւ, ըսի, յանցաւորը ես եմ։ Բայց, ինչպէս որ ըսի, այն ատենները աղուոր էր, եթէ զաւակ քիչ մը ուշանալու ըլլար, արդէն նիւթ կ'ըլլար։ Ետեւ ետեւի որչափ բեր ըլլաս, կ'ըսէին, որ շատ բեր, որ ամուսինդ տունէն դուրս չելլէ, ամուսինդ տունը մնայ։ Ելլելիք պիտի ըլլան, արդէն պիտի ելլէ, ինչ է, ամուսինը բանալի է, որ գրպան պիտի դնես եւ պիտի պտտցնես։ Աչքը դուրս դնէ, արդէն դուրսն է։ Եթէ ալ աչքը ներս դնէ, արդէն ներսն է, ինչ պիտի ըլլայ որ։ Հիմակուանները որ ազգային ուզածնին պէս են ամէն բան, կրնան որ մը զսպել իրենց ամուսինները կամ էրիկ մարդիկը չի զսպուի։ Կրնան որ մը զսպել։ Որ ըսի անգամ մը, ձոյնին վրայէն կը քալէ, ոտքին տեղերը յայտնի չըներ։ Այո, ճիշդ է։ Անոր համար շատ դժուար չեղաւ, շատ դժուար չեղաւ, մինչեւ որ երկու աղջիկի վրայ տղայ մը ունեցայ։ Այ, շունչ մը առի քիչ մը։ Եւ երբ տղան ժամանեց, ձեր երեխան ժամանեց, ի՞նչ էր մթնոլորտը ձեր տան։ Օ, տղայ է, աղջիկներէն ետք տղան եկաւ։ Այդ ատեն ամուսինս նոր ինքնաշարժ մը քաշեր էր, շատ, շատ նոր էր, անունը չըսեմ հիմա։ Տղան լսելուն պէս զարկեր, ինչպէս եղեր է, աքսիտան մը եղեր է։ Ահա։ Իր հետն ալ Անուշկա, բանը, հիւանդանոց պիտի բերէ։ Մինչ այդ ամուսինս ջղային մէկն էր, ով կրնար ինքնաշարժի դպնալ որ։ Իջեր է, ըսեր է որ մարդուն տայ, ես այսօր շատ ուրախ եմ, քեզի անուշ հրամցնեմ, որով տղայ ունիմ։ Այո։ Անանկ որ ուրախութիւնը ասկէ սկսեալ է։ Ասկէ սկսեալ է, անշուշտ է։ Անշուշտ է։ Լաւ է, լաւ է թէ տղան եկած է, լաւ է թէ ծննդաբերած էք տղայ մը եւ աշխարհ եկած է տղան։ Որով մամաս երկու տղայ մը ունէր, հետո երկու աղջիկ։ Ես կ'ըսէի որ ամա մամա, ես չի քաշեմ, ես առաջ ես տղայ թող ըլլայ։ Երկրորդն երբ որ աղջիկ եղաւ, ըսի որ չէ, չէ, ես մամայիս քաշեմ։ Երկու աղջիկ, տղայ մը, ինչն ենք այսինքն, այլեւս ոչ չենք կրնար ըսել։ Բայց ուրիշ վախ մըն ալ գիտես, որովհետեւ տանս վեց հատ աղջիկ ունէր, դիւրին բան մը չէ, ընտանիքի մէջը վեց հատ աղջիկ ունենայ, աչքերնին վախցած էր, ես ալ աղջիկի սկսայ նէ, չէ, ալ տղայ պիտի չտեսնենք։ Եւ այդպէսով լաւ է թէ ինչպէս ըսի կրցաք ծննդաբերել, տղայ մը եկաւ։ Գիտեմ թէ, գիտեմ, մէկ հատ տղայ տեսանք, մէկ հատ աղջիկ բերինք։ Գիտեմ թէ ծնողք մը խտրութիւն չունի իր զաւակներու միջեւ, բայց արդեօք երբ տղան ծննդաբերեցիք եւ աշխարհ եկաւ, ընտանիքի յարաբերութիւնը տարբեր եղա՞ւ, երեք դուստր ունիք եւ ապա եկաւ տղայ մը։ Արդեօք յարաբերութիւնը կամ սէրը կամ տարբեր էր, տարբեր ձեւով կը հոգայի՞ն, օ, տղայ է երեք աղջիկէն ետք։ Ոչ, ոչ, ատանկ բան մը չի կար։ Միայն թէ անուն մըն է, որ տղայ ունիմ։ Չէ, չէ, ատկէ զատ ուրիշ բան մը չի կար, զաւակը զաւակ է։ Ինծի համար աղջիկը, տղան, ամուսինիս համար ալ նոյնն է։ Բայց ասանկ օրէնք մը, տղայ պէտք է ըլլայ, տղայ ունիմ, ասանկ ձեւ մը կար։ Բայց նոյնն է, ամէն բան նոյնն է, տղայ եկաւ ըսելով ինչ եղաւ որ, նոյնն է, ամէն բան նոյնն է։ Այդ իմ մտածումը, այո, իմ մտածումը ընտանիքին անունը պիտի կրէ, լաւ, ես ալ կը կրեմ եւ ամուսնանալէ ետք կրնամ պահել իմ ազգանունս, չէ՞։ Հիմա անանկ կը մտածէին, այո, անոր համար։ Բայց այլեւս ասոնք պարապ բաներ են, տղան եղեր է ալ, անունը պահեր է ալ, ինչ գիտեմ ինչ եղեր է ալ, ասոնք բոլորը պարապ բաներ են։ Կարեւորը ձեռքը ոտքը շիտակ ըլլայ, բախտաւոր զաւակ ըլլայ, ատկէ աւելի ինչ պիտի ըլլայ, որ մայր մը, հայր մը ինչ կ'ուզէ։ Ինչ կ'ուզէ, այո։ Բայց այդ ատեն ասանկ բաներ մը կը խօսէին։ Այս նիւթերէն ետք կարծեմ թէ ձեր տեսանիւթերը շատ աւելի պիտի ըլլան եւ պիտի խօսինք այս բոլոր նիւթերու շուրջ, պիտի դիտենք ամէն օր։ Մանաւանդ այսօր եղած բան պիտի խօսինք, բոլոր շաբաթ պիտի խօսինք։ Անի կը մնայ գաղտնի իմ, ձեր մէջ եւ Ռոզլինի մէջ։ Բացի պիտի տամ։ Նամակներ շատ կան, սիրելի Օսաննա, շատ նամակներ կան, արդէն գրելու սկսած են եւ մեծ թիւով են։ Կարդամ մի քանիները, որովհետեւ գանգատ ստացայ հիմա, թէ ինչու չեմ կարդար նամակները, եկած է նամակներ եւ կ'ըսեն, թէ շնորհակալութիւն, Սթեյսի, որ հիւրընկալած ես Օսաննա Պապահէքեանին, մեծ սիրով, բարի եկած է Օսաննան, միշտ կը հետեւիմ Օսաննային, շատ խանդավառ է ինքը, ապա, bonsoir, madame Ossanna, vous êtes toujours bienvenue, շնորհակալութիւն, նամակ, մի քանի հատ են, հաւանաբար չկարդամ, որով արդէն 200-ը անցած է թիւերուն, ապա, Սիպել Աբդենուր, go Granny! Այս թերթիկս Էյուբի այսօր, այս տարի պիտի աւարտէ, հիմա թէ պիտի ըլլայ։ Քիչ ետքը կը խօսինք Սիպելը ով է, ինչու Granny կ'ըսէ, արդէն Granny-ն մատնեց թէ ինչ է, բայց պիտի խօսինք ձեր թոռնիկներուն մասին ալ։ Ապա Օսաննա, յա Օսաննա, Մարի Հալլաը, go Օսաննա Պապահէքեան, go, Վիվիան Պապահէքեան Աբդենուր, hello-ներ, սիրելիներ, վարձքերնիդ կատար, շատ շնորհակալ եմ, Անուշիկ քոյրիկս Սիլվա Քիլաղբեան, hello, տիկին Օսաննա Պապահէքեան, բարի եկած էք Հայ Աստղեր հաղորդաշարէն, Արշալոյս Մարգարեանը գրած է, թէ անհամբեր կը սպասէինք այսօրուայ զրոյցը, շնորհակալ եմ։ Սիպելը գրած է, թէ շատ անուշիկ ելեր ես, Օսաննա։ Սիրելի Ներողութիւն այս մէկը ինձ, ես շատ շնորհակալ եմ Հերմինէ, բարի եկած է Օսաննա Պապահէքեանը, Հրանտուհի Ավստրալիայէն արթնցած են առաւօտեան ժամը 6-ին, հետեւելու համար այսօրուայ զրոյցը մեր Ավստրալիա հայերը։ Բրավո։ Շատ սիրելի Սիլվա Թոփչեանը կ'ըսէ բարեւ։ Մերի Հալլային, որ թոռնիկս է, Մերի Հալլա թոռնիկս, որ ինքը ինձի քաջալերած է։ Քիչ ետքը, քիչ ետքը, հիմա չէ, հիմա չէ, սիրելի Օսաննա, քիչ ետքը կ'ըսենք, քիչ ետքը կը խօսինք։ Ամէն գաղտնիքը սկիզբէն չի տանք։ Ապա բարեւ Օսաննա, բարի եկած ես, ինչպէս նաեւ բարեւներ երկու անուշիկներ։ Մենք անուշիկ ենք, միշտ անուշիկա կը մնանք եւ 29 տարեկանէն ետք անկարելի է որ վեր ելլենք, 29 ենք։ Ապա բարեւներս Քանատայէն կը բարեւեմ տիկին Օսաննա Պապահէքեանին, որ միշտ կը հետեւիմ, Ստեյսի, շնորհակալ եմ իրեն հրաւիրելու համար։ Բարի երեկո, Ստեյսի, ինչպէս նաեւ բարի գալուստ կը մաղթեմ տիկին Օսաննա Պապահէքեանին, ես Լիբանանէն կը հետեւիմ, Նվարդը շնորհակալ եմ։ Հրանտուհի, մեծ բարեւներս քեզի, շատ շնորհակալ եմ, իմ սիրելիս։ Ապա համբոյրներով կը դիմաւորեմ Օսաննա Պապահէքեանին, փունջ մը ծաղիկներ կը ղրկեմ իրեն։ Ապա Սելիմ Ջոն Աման, hi granny, այսօր թոռնիկները բոլոր ներկայ են։ هون بدي وجه تحية إلكم، إذا ما بتفهموا بالأرمني فينا نكمل هيك شوي أرمني شوي عربي. تحية لكل أحفاد ست أوسنا العزيزة والغالية. بعرف قد إيه بتحبوا ستكم، لأنه هي كلها حيوية، كلها حياة، وهي بدورها كمان خبرتني مش بس بتحب أحفادها، بل بتعشق أحفادها. فهيدي بوسة مني ومن granny أوسنا لإلكن، وتحياتي لإلكن. Հաւանաբար դժուարութիւն ունենան հայերէն հասկնալու, շնորհակալ եմ։ Բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը կ'ըսէ, ողջունում եմ մեր հիւրին, Օսաննա Պապահէքեանին, ձեզ հետաքրքիր հարցազրոյցը Ստեյսի Արապեանին հետը, ապա բարի եկած էք Օսաննա, Ստեյսին յայտագրէն, շնորհակալ եմ։ Ավստրալիայէն դարձեալ մեր հետն է Վիվո, բարի լոյս, Թագուհի, ինչպէս նաեւ բարի գալուստ շատ սիրելի Օսաննա Պապահէքեանին, վարձքերնիդ կատար կ'ըսեն ձեզի։ Շատ աղուոր ձեւով կ'արտայայտուիս Օսաննա, Արշալոյսը Մարգարեանը գրած է։ Այս որքան նամակներ ունիմ, որքան, բարեւ, շատ սիրելի Օսաննա, բարի եկած ես, շքեղ տիկնայք յարգանքներս, Գայանէ Աղայան, մեր շատ սիրելի Գայանէ, որ միացած է, չգիտեմ, եթէ Երեւանում միացել էք ինձ կամ Վանաձորից, բարի եք եկել, ես շատ շնորհակալ եմ այս գեղեցիկ նամակի համար։ Գայանէ ջան, դու մէկ սիրուն հրաշք մի անձ մըն ես։ Շնորհակալ եմ։ Ապա Լիզան գրած է. «Բարի գալուստ, Օսաննա Պապահէքեան, լեզուիդ դալար, անունովդ ապրիս երկար եւ առողջ տարիներ»։ Մագի Հալա, happy name day, Օսաննա։ Նամակներ մի քանի հատ եւս կարդամ։ Վիվիանը կ'ըսէ. «This is my mom»։ Ձեր դուստրն է, որ միացած է։ She's our lovely Օսաննա, Վիվիան։ Բարի ես եկած, շնորհակալ եմ հետեւելու համար։ Hi, այսպէս երկար granny, Ջոհան Աբդնուրի կողմէ։ Բոլոր ըստ երեւոյթին թոռնիկները միացած են։ Վիվիանը կ'ըսէ. «That's my son», Ջոհան Աբդնուրի համար։ Շատ ուրախ ենք, թէ սիրելի Օսաննային դուստրը միացած է եւ իր թոռնիկները եւս արդէն կը հետեւի։ Շատ հաճելի է տիկին Օսաննային խօսքերը Արաքսիին կողմէ։ Go granny, go, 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 Սալիմ Նաման, ապա բարեւներ կ'ուղարկէ, շատ գեղեցիկ տիկին մըն է, ինչպէս նաեւ իր խօսքերը շատ կշռուած եւ օրինակելի։ Շատ շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Վերջին նամակը, որովհետեւ քիչ մը առիթ պիտի տանք ուրիշ խօսելու իր զաւակներուն եւ թոռնիկներուն մասին։ Շիտակ խօսքեր կ'ըսէ Օսաննան, շատ լաւ ժամանակներ է, որ կ'անցնենք, երբ իր վիդեոները դիտենք եւ միշտ սիրով կը միանանք իր վիդեոներուն։ Բարեւներ շատ սիրելի Օսաննային, եւ Մարինելը կ'ըսէ. «My amazing granny, I'm proud of you»։ Ուտեմ, ուտեմ։ Ուրեմն, գիտեմ թէ թոռնիկ, կ'ըսեն թէ թոռնիկս զաւակէն աւելի անուշ է։ Եւ դուք որ ունիք չորս զաւակներ, եօթ թոռնիկներ, որքանո՞վ ճիշդ է այս առածը, թէ թոռնիկը աւելի անուշ է զաւակներէն։ Աս խօսքը շատերը կ'ըսեն եւ մէկ կողմանէ ճիշդ է։ Բայց միւս կողմանէ զաւակը զաւակ է, թոռնիկը թոռնիկ է։ Բայց հոս տարբերութիւն մը կայ։ Թոռնիկը շատ աւելի կը սիրես։ Ես, օրինակ, թոռնիկները շատ-շատ կը սիրեմ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ շատ պարտականութիւն, պատասխանատուութիւն չի կայ վրաս։ Ես թոռնիկը կը սիրեմ, քովս գալու ըլլայ նէ, կամ երթալու ըլլայ նէ, կը սիրեմ, կ'ընեմ, կը դնեմ, մամային վրան է։ Տաքութիւն ունի, մաման պիտի նայի։ Աս հիւանդ է, մաման պիտի նայի։ Բայց իմ տաքութիւն մը կրնայ ըլլալ։ Ըսել չէ, որ չեմ սիրեր, շատ կը սիրեմ, բայց զաւակը զաւակ է, թոռնիկը թոռնիկ է։ Ամէն մէկուն տեղը տարբեր է, բայց սէրը երկուքին ալ նոյնն է։ Երկուքին ալ նոյնն է, բայց հոս պարտականութիւն նուազ է։ Արդէն որոշ չափ յոգնած կ'ըլլաս քու զաւակներդ մեծցնելէն վերջը, այդ թոռնիկը թեթեւ է, ախ ինչ աղ որ, տունը պարապ է, թող գան, ինչ աղ որ, խօսինք, խնդանք, ընենք, ցնենք, անոր համար է, որ թոռնիկը աւելի անուշ է կ'ըսեն։ Ասոր համար, պարապութիւնը շատ կը լեցնէ թոռնիկը։ Եւ իսկապէս ալ, ասեմ, աղուոր բան մըն է զաւակիդ զաւակը, ինչ աղուոր բան մըն է։ Անոր համար է, որ աս խօսքս։ Այն ինչ որ կ'ըսուէր ժամանակին, առածները, որ կ'ըսէին թոռնիկը թոռնիկէն անուշ է կամ այլ տարբեր առածներ, բոլորն ալ շիտակ են, որովհետեւ առանց պատճառի ըսուածներ չկան, ուրեմն իրականութիւն մըն է։ Բայց ես գիտեմ թէ ձեր թոռնիկները որքան այսպէս օգնած են ձեզի, որքան նեցուկ կանգնած են, նամանաւանդ Գերմանիոյ մէջ, որ պիտի խօսինք քիչ ետքը այդ նիւթին շուրջը։ Գերմանիոյ մէջ որ ձեզի օգտակար դարձած է, Մարինելն է, ճի՞շդ է։ Ճիշդ է։ Այսօր Մարինելին ի՞նչ ունիք ըսելիք այսօր, նախքան այդ նիւթի շուրջ խօսինք, թէ ինչ ձեւով օգնած է ինքը։ Մարինելին ի՞նչ կ'ըսէք այսօր։ Ես Մարինելիս կ'ըսեմ, յաջող ամուսնութիւն ունենայ, բարի օրեր կը մաղթեմ, զաւակներու տէր ըլլայ, վարձքը կատար ըլլայ, ի՞նչ պիտի ըսեմ։ Բայց նոյն ձեւով հոս նոյնը եւ արագ մըն ալ պիտի ըսեմ, Մերի Հալլային, որ անաթոռնիկս է, Մերիս եթէ չըլլար, ես այսօր հոս չէի հասներ։ Իսկ միւս թոռնիկները, ըլլայ Սիպելս, ըլլայ Ճոյիս, Ճոյիս ալ Գերմանիա է, ըլլայ Ճոյիս, ըլլայ Լունաս, ըլլայ Ճոհանս, Ճոհանը, որ ամուսինիս անունն է, ատ կը տարբեր տեղ։ Անոնք բոլորն ալ հարկաւ թէ իմ թիկունքներս են, առանց անոնց ես բան մը չեմ կրնար անել։ Այս ինչ գեղեցիկ խօսք է։ Վստահ եմ թէ, ինչպէս ըսիք, Մերին օգնած է ձեր վիդեոներուն, բայց Մարինելը, լսենք Մարինելը ինչպէս օգնած է։ Hi, Մարինել։ Hi։ Surprise! Granny-ս, աս ինչ անուշիկ ելեր ես։ Աս ինչ աղուոր ելեր ես։ Ուտելիքը։ Մարինելս։ Այո, granny-ս։ Ես ձգեմ նայիմ, արդեօք մեծ մայրը եւ թոռնիկը ինչպէս իրար կը խօսին, ինչ ձեւով իրար կը դիմաւորեն խօսակցութեամբ։ Մարինելս, ինչպէ՞ս ես, Մարինելս, ի՞նչ եփեցիր։ Մենք ամէն օր, ամէն օր միասին կը խօսինք։ Ուզեցի այսօր մեր շատ սիրելի Օսանային անակնկալ մը կատարել, գիտեմ թէ թոռնիկները բոլորն ալ հաւասարապէս կը սիրէ ինքը, բայց Մարինելը, որովհետեւ ձեռք տուած է ձեզի Գերմանիոյ մէջ, որ քիչ ետքը պիտի խօսինք ինչ ձեւով օգտակար դարձած է եւ ինչու Մարինելը տարբեր այսպէս տեղ ունի ձեզի համար։ Նախ, Մարինել, բարի իրիկուն, գիտեմ թէ այսօր Գերմանիայի մը ժամը ուշ է, բայց շնորհակալ եմ թէ այս անակնկալը երբ պատրաստեցի, գաղտնի պահեցիր եւ ոչ մէկուն ոչ մէկ բան ըսիր։ Ոչ մէկուն չըսի։ Շատ, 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 շատ։ Thank you. Անշուշտ։ Մարինել, իբր թոռնիկ եւ մեծ մամա, եթէ բառեր կայ չի հասկնաս, վնաս չունի, արաբերէն կը շարունակեմ։ Ձեր յարաբերութիւնը իբր մեծ մամա եւ թոռնիկ, ի՞նչպէս է այսօր։ Իմ granny-ս իմ best friend-ս է, եանի, ընկերուհիս է, ամենա-close ընկերուհիս։ Ահա։ Եւ իրեն ամէն ինչ կը պատմեմ, եանի օրական, օրական միասին կը խօսինք։ Մէկ օր չանցնիր, առանց որ իր միասին խօսինք։ Այո, որովհետեւ գիտեմ թէ խրատներ, խորհուրդներ, այսինքն ըսելիքներ կ'ունենայ։ Ո՞ր մէկ խօսքերը Կրենին ձեզի կ'ըսէ, սիրելի Օսաննան, եւ ըսած է տարիներ առաջ մինչեւ այսօր, ձեր ականջի մէջն է, ձեր սրտի մէջն է այդ խօսքը եւ միշտ կը գործադրէք, որովհետեւ իբր մեծ մայր, առ ի յարգանք իր խօսքին եւ նոյն ժամանակ ինք ունեցած է իր կեանքի experience-ը, հա, անպայման սորված է։ Ի՞նչ խօսքեր ըսած է, որ մինչեւ այսօր լսած էք եւ կը գործադրէք եւ միշտ կը մնայ ձեր մէջ։ Ինքը սարահա Կրենին, եանի, շատ բաներ խօսեր է, եւ շատ բաներ իրմէ սորվեր ենք։ Ամա մէկ հատ մը ասանկ fresh հիմակուայ վիճակէն, ես նոր ամուսնացայ։ Եւ ինչ որ կ'ըսէ ինծի Կրենիս, դուն պէտք է ուրախ ըլլաս, ամէն ինչ, كل شي تاني իմաստ չունի։ Եանի, տունին ետեւէն շատ մի նայիր, դուն քու ետեւէդ նայիր։ Եանի, դուն քեզի նայիր։ Մասալան, հոգդ թող չըլլայ տունդ կը փայլի կոր նէ կամ ոչ, դուն պէտք է փայլիս, դուն պէտք է անուշիկ ելլես։ Եթէ կ'ուզէք, սիրելի ունկնդիրներ, տեսնէք թէ որքան գեղեցիկ է, եկէք տեսնենք Մարինելին գեղեցիկ նկարը, Մարինելը այս նկարն է, որքան սիրուն է եւ կը փայլի իսկապէս իր մեծ մօրը ըսածին պէս։ Կը տեսնենք Մարինելին նկարը, անակնկալ մըն էր այսօր, որ պատրաստեցինք, որպէսզի գիտնաք Մարինելը, այո, անշուշտ։ Ուրեմն պէտք է, մեծ մաման կ'ըսէ թէ դուն լաւ հագուիր, դուն լաւ փայլիր, արդէն տեսանք փայլուն դէմքդ եւ փայլուն նկարդ հիմա, Մարինել։ Ի՞նչ խօսքեր կայ թէ մինչեւ այսօր Կրենիին հետ որ ամէն օր կը խօսիս եւ ըսած չես, հիմա անակնկալ այսպէս քու սրտէդ կը բխի եւ կ'ուզես ըսել բոլորին առջեւ, որ այսօր հարիւրաւոր հետեւողներ ունինք եւ դիտողներ ունինք, մեզի հետեւողները կ'ուզեն գիտնալ, Մարինել, թէ ի՞նչն է այդ խօսքը կամ սրտէն բխող, ըսենք, խօսք մը, որ բնաւ ըսած չես եւ պիտի ըսես այսօր սիրելի Օսաննային։ Ես Կրենիէս շատ, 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 շատ proud եմ։ Շատ proud եմ։ Եանի, պզտիկութենէ, երբ որ ընկերներս Կրենիին տեսնային, միշտ կ'ըսէին, «Ո՞վ է ասի, ասի Կրենիդ է իրական»։ Եանի, ամէն մարդ ասանկ, եանի, wow, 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 միշտ wow կը խօսէին Կրենիին մասին։ Եանի, ինքը ամէն, եանի, she's the closest to my heart. And the person I am today is also because of her. Yes, I Պզտիկէն, ես եւ cousin-ս Մերին միշտ, միշտ, միշտ քովն էինք։ Ինքն է, որ մեծ մաս մը խաղցաւ մեր childhood-ը շատ աղուոր ըլլայ։ Վստահ մեծ մայրերը այդպէս են, Աստուած պահէ։ Արդեօք այսօր եթէ գաղտնիքներ ունիս ըսելիք, մամային կը խօսիս կամ մեծ մամային։ Հասաւ ինչը նիւթը։ Հասաւ։ Նիւթեր կան, ասանկ նիւթեր կան, արանք։ Բայց գրեթէ այսպէս, եթէ ունիս ըսելիք մը, թէ սրտիդ մէջ խօսք կայ, կը նախընտրես մաման կամ մեծ մաման։ Սարահա երկու հատ է, եանի մամաս եւ Կրենին։ Embarrassing, سؤال محرج. Լաւ, Մարինել, գիտեմ թէ այսօր Գերմանիոյ մէջ մեծ մաման, ձեր մեծ մաման, սիրելի Օսաննան, շատ լաւ անուն ձգած է, նամանաւանդ եթէ պիտի խօսինք առեւտուրի մասին։ Ի՞նչ պարտականութիւն ունեցած ես կատարելու Գերմանիոյ մէջ մեծ մամային օգնելու համար։ Կրենիս ատեն մը կար, որ շատ աղուոր պլուզներ, տաբատներ, փէշեր կը շինէր։ Կը կարէր, այո։ Ինքը կը նկարէր ինծի, ես ալ Գերմանիա share կ'ընէի ընկերներով, գործին մէջն ալ։ Եւ շատ մարդիկ կային, որ իր վիդեոները շատ կը սիրէին, իրեն քաջալերու եւ իր շինածները գնելու, հետս կը խօսէին եւ կը գնէին, եթէ ես Լիբանան երթայի նէ, ապրանքները կը տանէի, յետոյ ետ Գերմանիա գամ նէ, ապրանքները կու տամ։ Ինչ լաւ, ուրեմն, սիրելի Օսաննա, Մարինէլը շատ ծանր պարտականութիւն ստացած է, նամանաւանդ Գերմանիոյ մէջ այդ ապրանքները տանիլ բերելը, իրեն մեծ մամային օգնելը, այսինքն նեցուկ կանգնիլը այսօր։ Շատ ճիշդ է, շատ ճիշդ է։ Մարտէս ատ կողմանէ, ուր բան մը չեմ կրնար ըսել։ Վալիզը կու գար, վալիզը կը տանէր։ Շատ ճիշդ է։ Վալիզով։ Եւ ոչ թէ պզտիկ պայուսակով։ Լաւ, սիրելի Օսաննա, Մարինէլը իր սրտին խօսքերը, որ արդէն ըսաւ եւ հպարտօրէն խօսեցաւ ձեր մասին։ Դուք ի՞նչն է, որ մինչեւ այսօր չըսիք Մարինէլին եւ հիմա մեր հաղորդաշարի ընթացքին պիտի հաղորդէք իրեն։ Ի՞նչ ունիք ըսելիք։ Ես Մարինէլին ամէն ատեն կ'ըսեմ, ես քեզի շատ կը սիրեմ, ես քեզ շատ կը սիրեմ, ես քեզ շատ կը սիրեմ։ Ուրիշ բան մը չի կայ, ուրիշ գաղտնի բան մը չի կայ ըսելու։ Բայց աս տեղը չի մոռնամ ըսելու։ Մերիս ալ նոյնը, Մերիս ալ նոյնն է, Մերիս ալ շատ կը սիրեմ, Սիպելս, Լունս, Լունաս, Ջոհանը, Ջոին, Հեդիս, ասոնք բոլորը, բայց ամէնն ալ գիտեն, առաջին անգամ Մարինէլս, յետոյ կու գայ Մերիս, յետոյ Սիպելս, Լունաս, աս մի ետեւէ կու գայ։ Վստահ, որովհետեւ թոռնիկները շարքով է, որ եկած են։ Որովհետեւ գրեթէ Մարինէլը ես մեծցուցի, Մարինել քովս կը մնար։ Յետոյ Մերին ալ սկսաւ, այսինքն Մարինել եւ Մերին գրեթէ մեր տունը մեծցան։ Ասոր համար աւելի մօտիկ ենք իրեն։ Ուրեմն մեծ մօրը գուրգուրանքով եւ սէրով մեծցած են արդէն։ Մարինել, շնորհակալ եմ, թէ այս անակնկալը, որ պատրաստեցի, դարձեալ գաղտնի պահեցիր։ Ես Մարինելին ըսի, ոչ մամային, ոչ պապային, ոչ մէկը չեմ ուզեր գիտնան, միայն ես եւ դուն պիտի գիտնանք, որպէսզի կատարեմ այս անակնկալը եւ ուրախ եմ, թէ այսօր կրցած ժպիտը գծել։ Մարինել, միայն տեսնես մեծ մամային սիրուն դէմքը եւ ժպիտը։ Մարինել, ասի գաղտնիք եղաւ, նայէ եւ դուն ինձ ըսի։ Տեսա՞ր, ձայնս տեսա՞ր։ Արգիլուած էր, ես արգիլած էի, որպէսզի ըսեմ, որովհետեւ անակնկալ չըլլար, եթէ ըսուի, ուրեմն անակնկալը կը մնայ անակնկալ, անունը անակնկալ է։ Մարինել Աբդնուր, շատ շնորհակալ եմ եւ իսկապէս թէ զմայլեցայ, ոչ հայ ըլլալով, շատ լաւ հայերէն կը խօսիս, բարեւներ շատ սիրելի մօրդ, մեր Օսանային դուստրին, եթէ չեմ սխալ, անունը Վիվիան է, հա՞։ Այո, մամաս։ Վիվիանին ալ բարեւներ, իսկապէս շատ լաւ դաստիարակած է, շատ լաւ կրթած է, նամանաւանդ Օսաննա մեծ մամային ձեռքերով մեծցած է Մարինելը, քեզի յաջողութիւն կը մաղթեմ, ամուսնութեան կեանքդ ըլլայ յաջող, ուրախ եւ մի ուշանար թոռ մը պատրաստելու սիրելի Օսաննային։ Եղաւ դարձեալ։ Աստուծոյ հրամանով ամէն բան լաւ կ'ըլլայ, եթէ ուշ եմ, վնաս չունի, շնորհաւոր ըլլայ ամուսնութիւնը, Աստուած միայն ուրախ պահէ քեզի եւ ամուսինիդ, դարձեալ շնորհակալ եմ գաղտնի պահելու, շնորհակալ եմ հրաւէրս ընդունելու, որպէսզի այս WhatsApp-ով մենք այս անակնկալը կատարենք եւ ուրախացնենք մեր սիրելի Օսաննային սիրտը։ Շատ շնորհակալ եմ, նախ քեզի, հետո Մարիամին։ Եղաւ, պաչիկներ Մարինել, եւ մենք կը կապուինք, ինչու չէ։ Բարի եկար եւ bye bye։ Bye bye։ Եւ ահաւասիկ մենք այս անակնկալը ուրախ էք։ Ուրեմն շատ հակիրճ ձեւով Մարինելը պատմեց, եւ ես կ'ուզեմ մեր յարգելի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն տեղեկացնել, թէ ժամանակի ընթացքին կեանքը սիրելի Օսաննային տարաւ նոր ուղիներով, այսինքն կորոնա ժահրի օրերուն, երբ աշխարհը կանգ առած էր, սիրելի Օսաննան նոր սկիզբ մը դրաւ։ Ձեր թոռնիկին օգնութեամբ, որ արդէն ինքը շատ կարճ ձեւով ըսաւ, ձեռն առիք գործի աշխատանքը։ Աւելի լաւ, եթէ դուք կրնաք բացատրել, թէ Հաչիկ, ճիշդ ինչպիսի աշխատանք մըն էր, միայն այսպէս շորեր կարելով, այսինքն տաբատը, պլուզը, այսպէս այդ մէկը կարելով, կամ ունէիք ալ տարբեր ձեռային գործեր, կամ ըսենք որեւէ մէկ տարբեր ձեռային աշխատանքի մասին կը խօսինք։ Ես բոլոր տիկիններուն այս մէկը կ'ըսեմ, պարապ մի կենաք, բանով մը զբաղեցէք։ Մի ըսէք, որ ես TV-ին դիմացը նստեր եմ կամ տարիքս առեր եմ, այլեւս վերջացեր է, սանկ նստիմ անկիւնը։ Ասանկ բան մը մի ընէք։ Եւ այլեւս դրացիի քով երթալ գալ շատ չի կայ, որով դրացիի քով ալ երթաս, գալու ըլլաս նէ, քու նեղութիւնդ եւ անոր նեղութիւնը իրարու գալով, դուն նոր բան մը չես կրնար ընել։ Այո։ TV-ն ալ դիտելու ըլլաս նէ, տեւական նեղութենէ զատ ուրիշ բան մը չի կայ արդէն։ Ֆիլմերը, բան մը նեղութիւն կայ, որ անոնք դուն արդէն անցեր վերջացեր ես։ Նոր բաներու նայեցէք։ Օրինակ, քորոնային ատենը, ինչպէս որ ըսի Մերիս, Մերիս ապրանք կը բերէր, ապրանք կը ծախէր բանի վրայ, ինտերնետի վրայ։ Այո։ Ես ալ ըսի, որ ես ինչու չէ չի ծախեր։ Բայց ես շատ խնդալիք բան մը պիտի ըսեմ։ Ես շիտակը նախանձեցայ Մերիս, եկայ մի քանի բաներ մը շուտ մը կարեցի, հոս Թրայային վրայ անցուցի, ըսի, որ ասոնք նկարեմ, ինտերնետ դնեմ եւ պիտի ծախեմ։ Ինչպէս սա ծախել։ Էլի դուն ի՞նչ կ'ընես կոր։ Ամէնը առաւ եւ այդ ատեն ծախեցի, որով մեր երկիրը այն ատեն քորոնայից սա ուրեմն ունէր, որ դուրս չէինք կրնար ելլել։ Ճիշդ է, ճիշդ է։ Անոնք մերին ծախել։ Վերջը ըսի, որ նոր բան մը ընեմ, այդ հանգրուանը վերջացաւ։ Այո։ Փայլուն, փայլուն հագուստներ բերի, պայուսակներ կարեցի։ Այդ պայուսակները Գերմանիա շատ սիրուեցան։ Բայց այդ դժուար էր, որ գալեր բոլորը հլուն ըլլալով։ Անոնք է, որ շատ աղուոր գտաւ Գերմանիա, առաւել փեշեր, պլուզներ, ասանկ անանկ։ Բայց վերջը ատկէ ալ վազանցայ։ Հետո նորէն իր հարսիկին ատենը Մարինետին Մերիս եկեր էր, ըսի, Մերիս, ինձի նոր բան մը ըսէ։ Բռնեց մոբայլը, հայ, պատուհանին դրաւ, ըսաւ, Գրանի, խօսիր։ Ըսի, ես ի՞նչ պիտի խօսիմ։ Ըսաւ, Գրան, խօսիր, բաներ մը ըսի։ Յաջորդ օրը եկաւ, Գրան, նայէ, որչափ լայք ունիս, ըսաւ, շարունակէ, եւ ինքը ձգեց Դուբայ գնաց։ Անանկ որ այդ օրուընէ սկսեալ, ասանկ եղաւ։ Ահա, մօտաւորապէս 4 տարի եղաւ։ Այո, արդէն 4 տարի է, դուք, կը տեսնենք դիմատետրի, Facebook-ի վրայ էք ձեր վիդեոները, որ շատ Այո, եւ այդքան սիրեցի, որ ոչ Կաղանդ կ'ըսեմ, ոչ Ծնունդ կ'ըսեմ, կ'անցնիմ ես կամերայի դիմացը եւ կը խօսիմ։ Միշտ ալ ինչպէս կը բերեմ, չեմ պատրաստեր։ Իսկապէս չեմ պատրաստեր։ Կը նստիմ։ Ինչ որ միտքս եկաւ, ատի կ'ըսեմ։ Եւ շատ շնորհակալ եմ բոլոր ունկնդիրներուն, որ ինձի բոլորն ալ լայքերով, կոմենտներով, լաւ բաներով կը դիմաւորեն։ Շատ շնորհակալ եմ այդ կողմանի բոլորին։ Սիրելիներ, պզտիկ բաժիններ այսպէս պատրաստած ենք, սիրելի Օսաննային տեսանիւթերէն։ Դիտենք այդ կարճ տեսանիւթը, ապա պիտի խօսինք տեղեկութեամբ սոյն նիւթին շուրջ։ Դիտենք։ Բարեւ, բարի կիրակի ըլլայ։ Մեր շէնքը հարուստ դրացի մը եկաւ։ Աս մարդը օտար երկիր դրամը դիզած, ընտանիքի տէր, երեք հատ տղայ ունէր։ Բարեւ։ Տարիներ առաջ, ճիշդ այս օրը իրիկունը, Նոր տարին դիմաւորելու համար մեծ մամայիս կը հաւաքուէինք։ Այն ատեն ուրիշ տեսակ էր։ Անձրեւը աւելի ուրիշ էր, մենք աւելի պզտիկ էինք, ուրիշ տեսակ կը մտածէինք, ուրիշ տեսակ կ'ուրախանայինք։ Մամայիս կողմանէ հեռուէն ծանօթ մը ունէինք։ Աս կինը կեսուրին հետ կը նստէր։ Ամուսինին վիճակը շատ լաւ չըլլալուն, տունն ալ կեսուրին է, տագրերն ամուսնացած ամէն մէկը դուրս գացեր են, տունը իրեն է։ Բարեւ։ Ժամանակին տուները հեռաձայն չկար, որեւէ մէկտեղ հեռաձայն չկար։ Վերջը վերջը մի քանի խանութպաններ հեռաձայն բերին։ Ուրտեղէն ուր, մեզի ալ տարին մէկ անգամ թերեւս հեռաձայն մը կու գար, մեծ մամաս արագ-արագ կ'երթար, ես հետեւէն կ'երթայի։ Օ, հեռաձայնով խօսեցանք։ Նախակրթարան եղած ատենս մասնաւորաբար վերամուտին, ուսուցչուհին, դաստիարակը կամ հերթապահը ամէն ատեն կը հարցնէին. անուն, մականուն, ուրտեղացի էք։ Երբեմն գրելով, երբեմն ալ ոտքի կ'ելլէինք, կ'ըսէինք անուն, մականուն, կ'ըսէինք այնթեպցի ենք, ուրֆացի ենք, ասինչ տեղացի ենք, անինչ տեղացի ենք։ Ժամանակին աղջիկ մը նշանուելու ըլլար նէ, աչքը լոյս եկողները կը սկսէին. «Ո՞վ է մեր բախտաւոր երիտասարդը, որ մեր աղջիկը նշանուեր է»։ Նոյնն ալ միւս կողմին. «Ո՞վ է մեր բախտաւոր տղան, որ մեր աղջիկին նշանուեր է»։ Բարեւ։ Նոր հարսերը 40 օր տունէն չէին ելլեր, ամօթ էր։ Նոյնիսկ պէպէք ունեցողները, նոր պէպէքը 40 օր տունէն դուրս չէր ելլեր։ 40 օր վերջը եկեղեցի կ'երթար, հաղորդութիւն կ'առնէր, ատկէ վերջը ազատ էր։ Բարեւ։ Երբեմն կ'ըսենք. «Այսօր հանգիստ չեմ, կարծես թէ ինծի մէկը աչք դպեր է, գլուխս կը ցաւի կոր, կամ աչքս կը ցաւի կոր, կամ բան մը»։ Մինչ այդ, որեւէ մէկուն աչքը դպած չէ, քանի որ առտու ես ելած եմ, աղօթքս ըրած եմ, ինքզինքս յանձնած եմ Աստուծոյ, բոլոր օրը ինչ պիտի ըլլայ, ինքը գիտէ, ամէն բանի լաւը ինքը գիտէ։ Հոս դիւրութիւն մը կայ։ Բարեւ։ Եթէ կ'ուզէք հանգիստ քնանալ մինչեւ առտու, մշիկ-մշիկ, շատ դիւրին բան պիտի ըսեմ։ Ձեր բարձին տակը նարինջի կեղեւ դրէք։ Լեմոնի ալ կ'ըլլայ։ Ես ըսի, դուք ալ փորձեցէք։ Տիկիններ, կիներուն թշնամին կիներն են։ Ասիկա շատ լաւ գիտցէք։ Մի կարծէք, որ ամէն «հա, ջանիկս, հոգիս» ըսողները իրենց ընտանիքի մէջը շատ ուրախ են։ Չէ, ասանկ բան մը չի կայ։ Վերջ ի վերջոյ չի սիրուեցաւ, չի սիրուեցաւ, չի սիրուեցաւ, առանձինն ալ մնաց, մնաց, վերջապէս մեռաւ, գնաց։ Մնացէք բարով։ Թեքնոլոժիան կ'ուզէք կոր նէ, ամէն տեսակը կայ։ Լաւը ուզէք նէ, լաւ կողմը կը նայիք, գէշը ուզէք նէ, գէշ կողմը կը նայիք։ Հիմա նայինք դեռ ինչ նորութիւններ պիտի ելլեն։ Մնացէք բարով։ Կեցաւ։ Ես հիմա քիչ մը դուն մտածէ նայինք, ուրիշի նիւթի մէջ մի մտնար։ Մնացէք բարով։ Ի՞նչ կայ որ, աս անոր տունն է, ան անոր տունն է։ Մենք ալ յարգանքով կը նայինք, ինչո՞ւ չընենք մեր երիտասարդութեան։ Իրենք գիտեն, իրենք կը հասկնան, իրենք ճամբան գծած են։ Մեզի կը մնայ ըսել՝ մնացէք բարով։ Թերեւս լաւ բան մը պիտի չըլլար, որ ատ պզտիկը չի տուաւ։ Կամ ալ քու ստախօսութիւնդ ով գիտէ ուր գնաց, որ Աստուած քու երեսդ հարսը պատժեց։ Ինչո՞ւ ասոնք նկատի չեն առներ։ Ամենայն դէպս, ինչ որ ընենք նէ ընենք, Աստուծոյ հետ խաղ չըլլար։ Մնացէք բարով։ Ուզէք որ ատի ըրէք։ Ձեր լեզուին պաշտպան եղէք։ Լեզուն է, որ կը խայթէ, լեզուն է, որ կը շինէ։ Ասի լաւ գիտցէք, բայց մէկ բան մըն ալ շատ աղուորը գիտցէք, որ ձեռք ձեռքէն բարձր է, ինչպէս որ լեռ լեռէն բարձր է։ Մնացէք բարով։ Նստած իր օֆիսին դիմացը գործը ինչ է, քեզի կը ղրկէ նոյն նկարը, դուն աս նկարը կը տեսնես, մինչ այդ ամուսինդ, ով գիտէ ուր է։ Թերեւս քու ատ չհաւնած պոռացող մարդդ ատկէ աւելի լաւ է։ Է, ինչ ըսենք, մնացէք բարով։ Վերջաւորութեան, ըրէ բարիք, նետէ ջուրը, մնացէք բարով։ Ահաւասիկ, վերջաւորութեան, ըրէ բարիք եւ նետէ ջուրը։ Դիտեցինք այս կարճ վիդեոն եւ զատեցի այն ինչ որ միշտ կարեւոր են, այլ աւելի կարեւոր նիւթերը, որ պիտի խօսինք այսօր։ Վերջին նախադասութիւնը շատ սիրեցի, ըրէ բարիք, թափէ ծովը։ Եւ կեանքի մէջ այդպէս մարդիկ կան, թէ որքան ալ լաւութիւն ընենք եւ կ'ըսենք 10 մատեր այսպէս բարձրացնենք երկու ձեռքը, չերեւիր, որովհետեւ արդէն ինք չարանց է։ Երկրորդ նիւթ մը եւս, երկրորդ նախադասութիւն մը եւս սիրեցի, թէ ըսիք, այն ինչ որ կ'ըսենք, երիտասարդները մտիկ չեն ըներ, իրենք գիտեն, միայն իրենք գիտեն, եւ խրատները մտիկ չեն ըներ։ Մենք այսօր մեր մինչեւ այս տարիքը հասած ենք, մեր ծնողներուն խօսքը մտիկ կ'ընենք, բայց նոր սերունդը այդպէս չէ, դժբախտաբար։ Բայց ինչո՞ւ ըսիք թէ, սիրելի Օսաննա, տիկինի մը, կանայքի մը նախանձը ուրիշ տիկին մըն է։ Կնկան նախանձը կինն է։ Արդէն գեղեցիկ կիներուն ամուսիններն է, որ ձեռքերնէն կ'առնուին։ Ամուսինը ուզէ աղուոր ըլլայ, ուզէ աղուոր չըլլայ, հարուստ ըլլայ, աղքատ ըլլայ։ Բայց անդիէն, եթէ միջակ դասակարգի, միջակ կնոջ մը ամուսինը կրնայ ըլլալ շատ լաւ մարդ մը ըլլայ, աս ըլլայ, ոչ, անոր ամուսինը ձեռքէն չառնուիր։ Բայց գեղեցիկ տիկիններուն, ոտքի վրայ կայնած տիկիններուն, գործի վրայ եղած տիկիններուն ամուսինները անպայման ուրիշ տիկին մը աչքը կը դնէ։ Ասանկ է, ասանկ է։ Այսինքն, ոչ թէ ես կ'ըսեմ, շատ շատերուն վրայ այսպէս է։ Գեղեցիկ կնկան նախանձը, ոտքերուն վրայ կայնած կնկան նախանձը կինն է։ Եւ աս խօսքէս չեմ շեղիր, ասի ասանկ է։ Thank you, thank you, thank you, thank you։ Մեծ շնորհակալութիւն, համբոյրներով շնորհակալութիւն կը յայտնեմ։ Չի մոռնանք թէ գեղեցիկը գեղեցիկ կը տեսնէ։ Լաւ, սիրելի Օսաննա, այս ձեր պատմութիւնները բոլորը արդեօք միայն իրական կեանքէ առնուած է, թէ կայ, թէ դուք լսած էք ձեր շուրջիններէն եւ կը պատմէք զանոնք լաւ օրինակներ տալով։ Այդ պատմութիւն չէ, այն բաները, որ ես ըսած եմ, բոլորին մէջը ես անձնապէս տեղեկութիւն ունիմ։ Հիմա կրնայ ըլլալ մամայիս հետ, մամայիս ատեն դրացին է, բայց ես այն ատեն ներկայ եմ եւ գիտեմ։ Կամ ալ իմ դրացիս է, կամ ալ ես ապրած եմ հետը։ Ես պատմութիւն երբեք չեմ ըսեր։ Եթէ պատմութիւնները սկսեմ, ես շատ պատմութիւններ կան, բայց բոլորը իրական կեանքի, որոնք ես ներկայ եղած եմ։ Այո, այսինքն իրականութիւն մըն է, որ դուք Ներողութիւն, ձեր հարցումին պատասխան տայ, որ գեղեցիկ տիկիններուն ես ասիկա գիտեմ, ես ասի փորձած եմ եւ վստահ եմ, 100% վստահ եմ, եւ բոլոր խօսածներուս մէջը կասկած չեմ ունենար, խօսքէս ալ ետ չեմ դառնար։ Ինչ որ կ'ըսեմ, ան է։ Իմ ըսածս իմ շիտակս է։ Ուրիշի շիտակը չեմ։ Ես իմ շիտակս եմ, որովհետեւ ես ապրած եմ, ես տեսած եմ։ Այո։ Ամենայն դեպս ես բառը շատ կը սիրեմ։ Ես բառը եւ բարի հրեշտակ բառը։ Ասոնք նախակրթարանի հրեշտակ պիտի ըլլանք եւ բարի պիտի ըլլանք։ Ասոնք համար շատ կը գործածեմ, աս երկու բառերը։ Բայց եսը, ամէն կին ես պէտք է ունենայ։ Նախ ես, իմ անձս, իմ հայելիս, ոչ թէ ուրիշին ըսածը, ես պէտք է շիտակ կայնած ըլլամ, իմ ոտքերուս վրայ կայնած ըլլամ։ Ուրիշին ըսածը ինծի չի շեղիր, մտիկ կ'ընեմ, բայց գիտցածը չեմ շեղիր, որովհետեւ ես մտածեր եմ, իմ ընտանիքիս մէջ ես ասի ըսեր եմ։ Վերջացաւ։ Բայց չէ՞ք կարծեր, եթէ միշտ ես ըսեմ, եսասիրութեան կը հասկցուի, այսինքն, որքան եսասէր է, միայն ես, ես, ես կ'ըսէ։ Եսասիրութեան մասին չեմ ըսեր։ Ես անոր համար կ'ըսեմ, որ ես, օրինակ համար, սա ճաշը ըրեր եմ եւ ես գիտեմ, որ աս ճաշը համով է։ Դիմացինը որչափ որ ըսէ, աղը քիչ է, աղը շատ է, ես չեմ հաւատար, որովհետեւ ես եփեցի եւ գիտեմ, որ ասի շիտակ է։ Ահա կ'ըսեմ, աղը քիչ է, աղը շատ է, բայց գիտցածը չեմ շեղեր։ Հասկցուեցաւ, այո, աւելի յստակօրէն։ Յո։ Իսկ այս վիդեոները, տեսանիւթերը պատրաստելը եւ զանոնք հրապարակելը, որ արդէն այսօր Facebook-ի վրայ են, ինչպէ՞ս փոխեց ձեր օրերն ու առօրեան նոյն ժամանակ։ Շատ աղուոր, որովհետեւ ինչպէս որ ըսի քիչ առաջ, այլեւս դրացիի երթալ, հոս, հոն երթալ չկայ։ Արդէն մօտիկ ազգականներ չմնացին։ Այո։ Շատերը ճամբորդեցին, շատերը գացին, աս, ան, զաւակները մեծցան, թոռնիկները մեծցան, ահա ամէն մէկը մէկ կողմ, ինչ պիտի ընես, նորէն կ'ըսեմ, ամէն կին պէտք է բանով մը զբաղուի։ Ասի ինծի համար զբաղում է։ Շատ սիրած մէկ զբաղումս է, բայց փառք Աստուծոյ, հետեւորդները շատ ունիմ, փառք Աստուծոյ, շնորհակալ եմ բոլորին։ Վստահ բոլորին սէրը, գնահատանքը, որ այսօր շատ կարեւոր է։ Իսկ այսօր որ դուք դարձաք յայտնի, ծանօթ, երբ Օսանա Պապահէքեան կ'ըսենք, անմիջապէս կը ժպտան բոլորը, «Օ, մեր սիրելի Օսանան»։ Սիրուած էք բազմութեան կողմէ, այս մէկը ըսելիք չկայ։ Ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար այդ սէրն ու գնահատանքը, որ իրենք ցոյց կու տան ձեզի։ Ի՞նչ նշանակութիւն մը ունի ձեզի համար։ Շատ կ'ուրախանամ, մանաւանդ կ'ուրախանամ, երբ որ պզտիկ տարիքով ինծի տեսնեն եւ ըսեն, որ «Ա, ես քեզի մտիկ կ'ընեմ» կամ բան, ասոնց աւելի կ'ուրախանամ, որովհետեւ արդէն մեծերը, գրեթէ իմ խօսածներուս բոլորը նիւթերը գիտեն։ Իսկ երիտասարդները արդէն, եթէ ուզէ մտիկ կ'ընէ, եթէ ուզէ։ Բայց երբ որ ասանկ 15, 16 տարեկանը կը տեսնէ քեզի եւ կ'ըսէ, որ «Ա, ես քեզի ամէն օր մտիկ կ'ընեմ» եւ կը փաթթուի քեզի, ասի շատ մեծ ուրախութիւն է։ Շատ, շատ մեծ ուրախութիւն է։ Իսկապէս, ուր որ ըլլալու ըլլաս, այդ պզտիկը երբ որ կամ ալ կը նայի, ասանկ, ինքն եմ, ինքը չեմ, ինծի համար ատի շատ աղուոր է։ Վստահ, այդ գնահատական խօսքը։ Ինծի համար մասնաւոր բան մը փոխուած չէ, եթէ պիտի ըսէք, որ հպարտութիւն, ոչ, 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 ամէն բան նորմալ է։ Ամէն բան նորմալ։ Կեանքը դարձած է նորմալ, նամանաւանդ այս օրերուն, ինչ որ ընենք, միշտ քննադատողը եւ գնահատողը կայ։ Մենք միշտ նայինք, ինչպէս ըսի իմ հաղորդաշարի սկիզբը, գաւաթին լեցուն կողմը տեսնենք եւ ոչ պարապ կողմը, որովհետեւ երբ լեցունը տեսնենք, կը շարունակենք պոզիտիվ էներգիայով, կը շարունակենք միշտ բարձր տրամադրութեամբ։ Քննադատողները միշտ կան, եթէ բոլորը սիրեն, ուրեմն սխալ մը կայ, պէտք է քննադատող ալ ըլլայ, որպէսզի մենք աւելի շարունակենք եւ աւելի յաջող դառնանք մեր կեանքի մէջ։ Շատ ճիշդ է։ Մրցորդութիւնը միշտ աղուոր է։ Այո։ Ես երկու անակնկալ պատրաստած եմ։ Առաջին անակնկալը կատարուեցաւ այսօր, Մարինէլին հետ խօսիլն էր։ Երկրորդ անակնկալը անպատրաստից է։ Մոռնանք, թէ ես այսօր հոս եմ, ես ներկայ չեմ, դուք վիդեօ մը պիտի պատրաստէք։ Բարեւ սկսելով, բարեւ, ես այդ բարեւը շատ կը սիրեմ։ Ի՞նչ կը պատմէք այսօր։ Անակնկալ, առանց պատրաստելու, բարեւ ըսէք եւ ես ներկայ չեմ, միայն դուք խօսեցէք մեր այսօրուայ Ռատիօ Սթարզի ունկնդիրներուն եւ ակնդիրներուն հետ։ Ի՞նչ պատմութիւն ունիք։ Որչափ խօսիմ։ Որքան որ կ'ուզէք, ժամը ձերն է։ Այ, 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 այ։ Բարեւ։ Այսօր Աստուած ուզէ, տիկին Սթեյսիին հետը հարցազրոյց մը պիտի ունենամ։ Հարցազրոյցէն առաջ հարկաւ պէտք է որ պատրաստուիմ։ Ինչպէս պէտք է պատրաստուիմ, պէտք է որ անքուն մնամ եւ նստիմ սպասեմ։ Ատ մինչեւ այս ժամը սպասել շիտակը դժուար է, բայց ես նստայ։ Տիկին Սթեյսին ելաւ, սկսանք մեր ինտերնետի վրայ շտկել, ընել, չընել, բայց չյաջողեցանք։ Վերջաւորութեան ըսինք, որ մոբայլին վրայ մենք մեր գործը կարենանք ընել եւ փառք Աստծո յաջողեցանք։ Գեղեցիկ տիկին Սթեյսի ատքան գեղեցիկ, ատքան մօտիկութիւն ցոյց տուաւ, որ ինքզինքս երբեք օտար չզգացի։ Պարզ բոլոր դժուարութիւններով հանդերձ, հիմա ձեր հետն ենք եւ ձեր հետը կը խօսինք, ինծի ըրած անակնկալներուն համար շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ իրեն, շնորհակալ եմ Նելլիին, շնորհակալ եմ Հրակին, կարծեմ Հրակ էր անունը, եւ շնորհակալ եմ ձեր յանձնախումբին եւ մեզ, մեր ունկնդիրներուն։ Մնացէք բարի։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, փաստեցինք, Փաստեցինք եւ աւելի ճիշդը սիրելի Օսանան փաստեց, թէ անպատրաստից է, ինք պերճախօս է, այսինքն միշտ ունի ըսելիք, միշտ ունի պատմելիք եւ յայտագրի պատրաստութեան մասին է, որ խօսեցաւ, այնքան ուրախ եմ, թէ իրականութիւն մըն է այսօր, երբ կ'ըսէ ինքը ճշմարտախօս անձ է, կ'ըսէ, թէ անպատրաստից է եւ ահաւասիկ ես ուզեցի աս երկրորդ անակնկալը ձեզի կատարել, յարգելի ակնդիրներ եւ ունկնդիրներ նոյն ժամանակ, որ իմանաք, թէ այո, կարող անձը անպատրաստից ձեւով միշտ կրնայ ներկայացնել այն ինչ որ ինք կը ծրագրէ եւ կը գծէ։ Ձեր խօսքերը, սիրելի Օսանա, շատերու համար դարձած են խորհուրդ, կ'ըսեն, իսկապէս խորհուրդներ է, կը լսենք եւ կը ներշնչուինք։ Ի՞նչ պատգամ կ'ուզէք փոխանցել բոլորին այսօր, կամ ի՞նչ խորհուրդներ ունիք, որ իրենք պատգամի, այսպէս, ձեւով հաշուած են։ Ես ամէն բանէն առաջ կ'ուզեմ, որ բոլոր տիկիններու ձեռքը ամուսիններուն չի բացուի։ Ձեռքը միշտ դրամ բռնէ։ Ես միշտ այս խորհուրդը կու տամ, որովհետեւ այսօրուայ տիկինը երէկուայ տիկինը չէ։ Երէկ մենք մեր ամուսիններուն, որովհետեւ մենք չէինք աշխատեր, ստիպուած կ'ըլլայինք մեր ամուսինէն դրամ ուզելու։ Հիմա այսպէս ալ կ'ըսեմ, մէկը մէկուն եթէ մէկ պնակ ճաշ մը դնելու ըլլայ նէ, ատի ատոր ենթական է։ Ասի շատ շիտակ խօսք մըն է։ Կիները այսօր, աղջիկները, կիները պէտք է ուսանին, որոշ ուսում մը առնեն, որոշ գործի տէր մը ըլլան, ձեռքերնին դրամ բռնեն։ Ատկէ վերջը մտածեն, ամուսնանանք մը, չամուսնանանք մը։ 7-8 տարի երթալ գալէն վերջը կ'ամուսնանան, 2 տարի վերջը իրար կը ձգեն, այդ ընկերութեան շրջանը տարբեր է, ամուսնութեան շրջանը տարբեր է։ Ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, երկու օտար ընտանիքներէն եկած անձեր քով քովի երբ որ կու գան, ասոնք դժուար է մէկ տունի մէկը ապրիլը, որովհետեւ երկուքն ալ նոյն մակարդակի կ'ըլլան, երկուքն ալ ձեռքը դրամ կը բռնեն, երկուքն ալ որոշ ուսում ունին, երկուքն ալ որոշ տեղ մը հասած են, շատ դժուար է, լաւ պէտք է մտածեն եւ ամուսնէն վերջը շուտ մըն ալ դիվորսի չերթան։ Իսկապէս որ այսօր ամուսնալուծման թիւը շատ, շատ եղած է եւ նամանաւանդ կը լսենք, որ այսօր տարիներ միասին բարեկամներ եղած են կամ սիրահարներ եղած են, ապա ամուսնութենէն մի քանի կարճ տարիներ ետք անմիջապէս ամուսնալուծուած է։ Ինչու, ինչպէս, ոչ մէկը չի գիտեր։ Բայց ձեր կարծիքով կանուխ ամուսնութիւնը կ'օգնէ՞ այդ մէկին, որպէսզի, գիտէք, այդ, շատ կը ներէք այն ինչ որ պիտի ըսեմ, այդ կարգ մը տգէտ անձերը որ կ'ըսեն, «Օ, մեր աղջկան աչքը պէտք չէ բացուի», եւ կ'ուզենք շատ կանուխ ամուսնացնել, որպէսզի իր ամուսինին տունը վայելէ։ Ի՞նչ կ'ըսէք այդպիսի անձերուն։ Ես չեմ կարծեր, որ այսօր այդպէս մտածող մը կայ։ Անցեալին, այո, անանկ էր, որովհետեւ, ինչպէս որ ըսի քիչ առաջ, օրինակ, հայրս նեղամիտ անձ մըն էր, չէր ուզեր, մեր դպրոցի պասը մինչեւ մեր տունի մօտը չէր գար։ Ինչպէս որ ըսի, պէտք է որ պետական պասով երթայի կամ սերվիսով, հայրս չէր ձգեր, նեղամիտ էր։ Ի՞նչ ըսել է աղջիկ մը գործի երթայ, ի՞նչ ըսել է աղջիկ մը աշխատի։ Սխալ կը նայէին, ծուռ կը նայէին, անանկ էր, այդ անանկ էր։ Ամուսնանաս թէ տեսակ մըն ալ ամուսնացած է, ամուսինը թող նայի իրեն, ամուսինին հովանաւորութեան տակ մտնայ։ Ասանկ խօսքեր կար, բայց այսօր ոչ, աս մէկը չկայ եւ շատ մեծ սխալ է, այսօր եթէ անանկ մտածելու ըլլան նէ։ Ոչ, աղջիկն ալ տղուն պէս պէտք է որ երթայ, գայ, վայելէ, ընէ, դնէ, վայելէ, դնէ ըսելով ըսա, այսինքն չափին համեմատ, ձեւին համեմատ, ինքզինքը գիտցողը շատ լաւ գիտէ, ուր է սահմանը, շատ լաւ գիտէ։ Ատկէ զատ սխալ է, շատ սխալ է կանուխ ամուսնութիւնները, ի՞նչ ըսել է, դուն պզտիկ ես, գիրկդ պզտիկ մը, ի՞նչ ըսել է։ Կեանքդ կը վերջանայ, աղուոր է, այն ատեն անանկ կ'ըսէին, պզտիկով միասին դուն ալ կը մեծնաս։ Է, հոգն ալ կ'ելլէ որ դիւրին է բան, կեսուր մամային ձայնը քաշէ, պէպէքին նայիր, ամուսինիդ նայիր, ասոնք դիւրին են, ասոնք շատ դժուար բաներ են, բայց այն ատեն սովորական է, օրէնքը աս է, Ճիշդ է։ Պիտի քաշես։ Բայց ըսել չէ, որ այսօր աս ձեւը կ'ընդունուի, անկարելի բան մըն է, անկարելի։ Այս ձեր ինքնավստահութիւնը եւ ուժը փորձառութենէ եկած է, դժուարութիւններու հանդիպած էք կեանքի մէջ կամ այդ մէկը ձեր բնաւորութեան մէջ է։ Իմ բնաւորութեանս մէջն է։ Ես պզտիկուց ասանկ եմ, որովհետեւ ես շատ, ինչպէս որ ըսի, մեծ մամա ունէի, մեծ հայր ունէի, հայրս տունին առաջին զաւակն էր, առաջին թոռնիկն եմ։ Ես պզտիկուց աս ձեւով եկած եմ։ Կը հասկնա՞ք ինչ, օրինակ, մամաս, եթէ բան մը ըսէի, արդէն խօսքերուս մէջ շատ կ'ըսեմ, երբ որ կ'ուզէի մամայիս ասի, ոչ չի գար, ատի պիտի գար, ատի պիտի գար, աս կօշիկը կ'ուզեմ, ինձի պիտի գար, ես աս ձեւով մեծցած էի, ինքնավստահ մեծցած էի։ Եւ այդպէս ալ մտածի, բայց միւս կողմէն ես շատ շիտակ բան մը ըսի, քիչ մը բնաւորութիւն է։ Այո։ Բնաւորութիւն։ Բնաւորութեան մէջ պիտի ըլլայ եւ ինքնաշխատութեան բնաւորութեան վրայ կարելի է լաւ տեղ հասնել աւելի։ Կեանքի դժուարութիւնները շատ են, կեանքը ելեւէջ է, ըսել չէ, որ իմ ամէն օրս ալ լոյսերու վրայ անցած է, չէ, անանկ չէ։ Բայց իջնալը ելլելը պիտի գիտնաս, իջած ատենդ իջածը պիտի գիտնաս, ելած ատենդ ելածը պիտի գիտնաս։ Ոեւէ մէկը նոյն տեղը չի մնար, ամէն մարդ կը փոխուի, ամէն մարդ, անանկ է ալ, ասանկ է ալ։ Ի՞նչ պիտի ըսես, կեանքը, ամէնը կայ, հիւանդութիւնը կայ, թերութիւնը կայ, աս կայ, ան կայ, շատ բաներ կան, բայց պիտի տոկաս, պիտի տոկաս։ Պիտի չըսես, «Աման, վերջացաւ, ճանըմ, ի՞նչ պիտի ըլլայ»։ Ոչ, ինչո՞ւ, ան որ շունչ կ'առնեմ, որ ոտքի վրայ պիտի կենամ։ Ինչո՞ւ պիտի չկենամ։ Շատ կարեւոր էր այս մէկը, որ ըսիք, վերջացաւ եւ այլն, նամանաւանդ կը լսեմ երիտասարդուհիներէն, թէ, «Օ, ամուսնացայ, հաւնողը հաւնեցաւ եւ վերջացաւ եւ կը տեսնենք, ոչ շպարուած եմ, ոչ կը հագուիմ, ոչ կը շտկուիմ», այդպէս ինչպէս որ է, մազերնին վեր դուրս կ'ելլեն։ Այդպիսի անձերուն, սիրելի Օսաննա, ի՞նչ խրատներ կու տաք։ Ըսեմ, որ դուք ձեզ երբեք մի ձգէք։ Աղուորութիւնը ուրիշին համար չէ, հագուիլը, շտկուիլը ուրիշին համար չէ։ Աստուած եթէ տուած է ձեզի աղուոր հագուստ մը, աղուոր բան մը, ինչո՞ւ համար պիտի չդնես որ ամէն մարդու ձեռքը չանցնիր, քու ալ ձեռքդ անցեր է, հագիր, շպարուիր, նոյնիսկ տեղ մը չերթաս, տունին մէջն ես, ինչո՞ւ պիտի չհագնիս, ասիկա դուն քեզի աղուոր կը զգաս, դուն քեզի հպարտ կը զգաս։ Ես ամուսինիս համար չեմ հագնիր որ, կամ ալ ասեմ ոչ, ես իմ անձիս համար կը հագնիմ, հայրին ալ կը նայիմ, շատ լաւ եմ կ'ըսեմ եւ կը վերջանայ։ Ի՞նչ գործ ունիմ ես ուրիշի։ Բայց շատերը ասանկ չեն ըներ, աման, տունը նստեր եմ, ի՞նչ պիտի ըլլայ, բոլոր օրն ալ պիժամայով կը կենան, աս տեսակն ալ կայ։ Է, չըլլար, է, չըլլար, անանկով ի՞նչ կ'ըլլայ, կը սկսիս խափանիլ, կը սկսիս խափանիլ։ Կեանքը մէկ օր, երկու օր չէ որ, այո, Աստուած կեանք տայ նէ, եւ հիմա կ'ընէ, եթէ դուն քեզ կեանքէն քաշես, է, վաղն ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Այս թերութիւն կու գայ որ այն բոլորը հոգեկանին կ'ազդէ, հայելիին առջեւ կենալ, շրթունքը ներկել, օղերը, վեզնոցը, գեղեցիկ հագուիլը այսօր շատ լաւ բան է։ Եւ այսօր որոշեցինք երկուքնիս կապոյտ հագուինք։ Այո, այո։ Կապոյտը որպեսզի աչքէ հեռու մնալու համար կապոյտ որոշեցինք։ Ինչպէս ես իմ յայտագրիս սկիզբը ըսի, թէ ունիմ յայտագրի պաշտօնական տարազս, բայց այսօր, որովհետեւ տարբեր է հիւրս, բոլոր, ըլլայ դուք տեսքով, ըլլայ խօսակցութեամբ, ըլլայ տեսանիւթերով, ըլլայ բոլոր ձեւով տարբեր է, ուզեցի ես ալ տարբեր ձեւով երեւել այսօր եւ ոչ հագուիլ այդ ճերմակով սեւ։ Յառաջիկայ մեր զրոյցին դարձեալ տարբեր ձեւով կ'երեւինք, ինչու չէ։ Ինչու չէ։ Սիրելի Օսաննա, նախքան վերջին հարց տալս, արդէն եղաւ 1 ժամ 10 վայրկեան է, որ միասին կը խօսինք, չզգացինք ժամանակը։ Ձեզի համար, հրամեցէք։ Ինչպէս անցաւ ժամանակը, կ'ըսեմ։ Այո, իսկապէս, երբ երկու սիրելիներ միասին կը զրուցեն, ժամանակը չեն զգար։ Ձեզ համար յաջողութիւնը ի՞նչ է, փառք, սէր, թէ հոգեկան գոհունակութիւն։ Հոգեկան գոհունակութիւն։ Հոգեկան գոհունակութիւն, որով մեզմէ ամէն մէկը մեր հոգին ունինք։ Ես աշխարհի վրայ մէկ հատ եմ, դուն աշխարհի վրայ մէկ հատ ես, քու հոգիդ կայ, իմ հոգիս կայ։ Սէրն ալ կ'անցնի, հպարտութիւնն ալ կ'անցնի, դրամն ալ կ'անցնի, ամէն բան, բայց իմ հոգիս իմս է։ Իմ հոգիովս է, որ ես այսօր ոտքի կեցած եմ։ Հոգիս եթէ երթայ ըլլայ նէ, արդէն ես վերջացած եմ։ Ուրեմն հոգիս թանկագին բան մըն է, արժէքաւոր բան մըն է ինծի համար։ Ամէն մարդու հոգին իրեն համար։ Շատ գեղեցիկ բացատրութիւն։ Շատ գեղեցիկ բացատրութիւն։ Իսկ ինչի՞ համար փառք կու տաք ամէն օր։ Աստուծոյ։ Ես ամէն առտու արթննալուս պէս մէյ մը կը զինուիմ Աստուծոյ խօսքով։ Գլուխս, աչքս, քիթս, երեւոյթ եւ աներեւոյթ թշնամիներէն զիս պահէ կ'ըսեմ, որով չեմ գիտեր օրը ինչ պիտի բերէ ինծի, օրը անակնկալներով լեցուն է։ Ամէն բան կրնայ ըլլալ, նոյնիսկ տունը նստեր ես, տունը նստած ատեն անգամ շատ բաներ կրնայ ըլլալ։ Որսորդը կայքէն ապականի ճանտամահէն, 1000 քու քովէդ ու 10,000 քու աջ կողմէդ կ'ըսէ, բայց քեզի հարուած մը պիտի չմօտենայ։ Ուրեմն, ասի ըսելէս վերջը, ինծի աչք մը կրնայ դպնալ, ինծի ինչ գիտնամ, բան մը ինձ չկրնար դպնալ, որ դպնալ է ալ, Աստուծմէ եկս է։ Եւ կ'անցնի։ Խօսեցանք հոգեկան գոհունակութեան մասին, խօսեցանք փառքի մասին, մնաց սէրը, որովհետեւ հարցումիս մէջ կար փառք, սէր եւ անձնական գոհունակութիւն։ Այն ի՞նչն է, որ դուք սիրած էք կամ դեռ կը սիրէք կեանքի մէջ, բայց ստիպողական կը զրկուիք եւ կը զրկէք ձեր անձը։ Երբեք խօսք չուզեր։ Զաւակներս, թոռնիկներս։ Ուրիշ բան մը, ես աշխարհի վրայ բան մը չեմ ուզեր։ Իմ թոռնիկներս, երբ որ ինծի կ'ըսեն «Granny», կու գան քովս կը նստին, «Granny, այսօր քովդ ենք, Granny, ասի աղուոր ես, Granny», ասոնք, ես ատկէ զատ ուրիշ բան չեմ ուզեր աշխարհէն։ Զաւակներս, թոռնիկներս առողջ ըլլան, մօտս ըլլան, հեռու ալ ըլլան, տեւական կարենամ խօսիլ, ուրիշ բան մը չեմ ուզեր։ Սէրը այս է, իսկական սէրը աս է, սէրը ինչ պիտի ըլլայ, որ միայն սէրը աղջիկ եւ տղայ, ամուսին եւ կնկայ միջեւ չէ, որ ամէն բանի վրայ սէր մը կայ, բայց իմ սէրս զաւակներս, թոռնիկներս։ Իսկ այն ի՞նչն է, որ հակառակը կը սիրէք եւ միշտ սիրած էք, բայց ստիպուած էք զրկուելու եւ ձեր անձը ստիպողական զրկելու։ Շատ պարզ է։ Պզտիկուց կ'ուզէի ուսուցչուհի ըլլալ, չեղաւ, պայմանները չներեց, հետոյ ալ ուզեցի խօսնակ ըլլալ, փառք Աստուծոյ, պայմանները ներեց, անանկ չէ ալ ասանկ է։ Շնորհակալ եմ Աստուծմէ, փառք Աստուծոյ։ Հազար փառք, միշտ ինչպէս որ ըսի, մի քանի վերջին նամակները պիտի կարդամ, դարձեալ Նելլին կ'ըսէ՝ «Գանգատներ, գանգատներ, գանգատներ», երեք անգամ ինչու չի կարդար Սթեյսին մեր նամակները, նամանաւանդ աւստրալիահայեր, շատ շնորհակալ եմ կանուխ արթննալու եւ միանալու համար, պիտի կարդամ կարգ մը նամակներ անմիջապէս։ Վիվիան Պապահէքեան, Աբդենուրը, lovely Stacy, tell her François is also watching։ Ֆրանսուան իսկ կը դիտէ։ Ո՞վ է Ֆրանսուան, չեմ գիտեր ես։ Փեսաս է։ أوه، تحياتنا فرانسوا، يا سهر، أهلا وسهلا. بيت عبد النور اليوم زينوا البرنامج وزينوا الإذاعة، أهلا وسهلا. Ուրեմն ունիմ նամակ մը եւս, բարեւներ մեր շատ սիրելի Օսաննա Պապահէքեանին, մերսի Սթեյսի, որ իրեն հրաւիրած ես, շնորհակալ եմ։ Թալինը Ֆրանսայի միացած է, կ'ըսէ, անունովդ երկար եւ երջանիկ ապրիս, յարգելի Օսաննա, ապա շատ հաճելի է եւ հետաքրքրական անձնաւորութիւն է Օսաննան Սիլվա Գիւլէքչեան Թաշճեանի կողմէ, եւ իսկապէս Սիլվա, ես համամիտ եմ, թէ ինք հաճելի անձնաւորութիւն է ոչ միայն իր տեսանիւթերով, այլ իր բնաւորութեամբ, իր ժպտուն դէմքով եւ իր խօսակցութեամբ։ Անպայման կը համամիտ եմ։ Ապա, Օսաննա, you're the best, Ֆադի Հալլա, այդպէս գրած է։ Շատ հաճելի է յայտագիրը իսկապէս Սիլվա Թոփչեանին կողմէն, վարձքերնիդ կատար, երկու անուշիկներ, մենք անուշիկ ենք, այդպէս է, սիրելի Օսաննա։ ومش خمسة، 10 بعيونهم. Ապա կ'ըսեն, թէ Օսաննային նիւթերը այնքան հաճելի է, միշտ կ'ուզեմ լսել եւ դիտել իրեն։ Ապա Մասլա Իշաքրի Մարինելլա, այդպէս բարձր ձայնով, ես ալ նոյնը, անշուշտ, beautiful Մարինելլա գրած է Հրանդուհի Նահապետեանը, մեր շատ սիրելի բարեկամուհի քոյրիկը, որ Աւստրալիայէն կը հետեւի, ապա Վիվիանը կ'ըսէ, Սթեյսի, բարի կեցիր, պիտի նախանձիմ։ Վիվիան, նախանձողն ալ դուն եղիր, եթէ քեզի պէս նախանձող է, لك على راس، على طربوش راسي. Ապա, ինչ լաւ է live ուղիղ եթերով տեսնենք քեզի, Օսաննա, անունովդ ապրիս, երկար առողջ տարիներ, հաւատա, շատ հաճելի է քեզ մտիկ ընել, չեմ փախցներ գիշերը ուշ ատեն, հոգնած վիճակով TikTok-ը կը բանամ, որ տեսնեմ քեզի, լսեմ պատմութիւնը, մանաւանդ նոր նիւթերդ աւելի հաճելի են, քանի մեր սրտին կը խօսի, Գայանէ Սոլաքեանի կողմէն է։ Granny, there's a hello from François, կ'ըսէ Վիվիանը։ Ապա grandchildren, բոլոր թոռնիկները կը բարեւեն, բարեւներ սիրելի Սթեյսի եւ սիրելի Օսաննա Պապահէքեան, բարի եկած էք եւ վարձքերնիդ կատար Մայտա Սուլիկչեանին կողմէ, բարի երեկո սիրելի Սթեյսի, սիրելի Օսաննա Պապահէքեան, բարի եկած ես, ինչպէս նաեւ բոլոր անձնակազմին շնորհակալութիւն կը յայտնէ, թէ Օսաննային հիւրընկալած ենք, մեծ շնորհակալութիւն Անահիտ քոյրիկ։ It's a great video, այդ վիդեոն որ դիտեցինք, այսինքն տեսանիւթը, բրավօ Տիրոս Աննա, whatever you talk, you're always right, ան ինչ որ կը խօսիք, միշտ դուք ճիշդ էք։ Սթեյսի, շատ ուրախ եմ, միշտ նորանոր յայտագիրներով կու գաք, վարձքերնիդ կատար անուշիկ, շնորհակալ եմ իմ գեղեցիկ Հրանդուհիս, բոլոր տիկինները գեղեցիկ են, տգեղ որեւէ մէկ հայուհի չի կայ, բոլոր հայուհիները կամ տիկինները, կանայք, դուք բոլորդ գեղեցիկ էք։ Եւ համամիտ է սիրելի Օսաննան։ Վարձքերնիդ կատար, հոյակապ յայտագիր է, շնորհակալութիւն, սիրելիներ։ Մամա, պիտի ըսեմ, կարծեմ յայտագիրը վերջացաւ, տգեղ կին չի կայ, ասիկա շատ լաւ գիտցէք, անխնամ կին կայ, տիկիններ, դուք ձեզի, դարձեալ կ'ըսեմ, դարձեալ կ'ըսեմ, դուք ձեզի մի ձգէք մէկ կողմ, դուք ձեր յարգը գիտցէք, դուք ձեր վայելչութեան նայեցէք, տիկինները բոլորն ալ գեղեցիկ են։ Ես միշտ այդպէս կ'ըսեմ, ինծի համար տգեղ անձ չի կայ, հաւասարապէս տիկինները բոլոր գեղեցիկ են, չըսեն թէ մէկը միւսէն աւելի գեղեցիկ է, մէկը միւսէն, ոչ, բոլոր տիկինները ունին իրենց տարբեր գեղեցկութիւնը, մէկը ճերմակ, մէկը քիչ մը մութ գոյն, մէկը դեղին, մէկը սեւ մազ, մէկը սրճագոյն, մէկը մեղրագոյն աչքերով, մէկը կապոյտ աչքերով, բոլորն ալ գեղեցիկ են, եւ ես անձամբ բոլորին հաւասարապէս գեղեցիկ կը տեսնեմ։ Այո, այո, եթէ իրենք իրենց ուշադրութիւն ընեն, մէկ կողմ չի ձգեն իրենք իրենց։ Եւ այդ խորհուրդը, որ դուք հաղորդեցիք, շատ կարեւոր էր, սիրելի Օսաննա, թէ այսպէս ձեր ինքզինքը մի մոռնաք, ձեր ինքզինքը մի ձգձգէք, ինչպէս որ ձեր թոռնիկին ալ, Մարինելին ալ խրատած էք, թէ այո, երբ նոր ամուսնացած է, մտածէ ինքը իր անձին, մտածէ քիչ մը իր մասին, այո, տունը, մաքրութիւնը, ճաշը, ամէն բան իր ժամանակը ունի, բայց չի ձգձգել իր անձը, որեւէ մէկ կանայք, լաւ լսեցէք, սիրելիներ, դուք մի մոռնաք ձեր անձը, եւ սիրելի Օսաննան այդպէս ըսաւ, եւ պիտի կրկնէ, այդպէ՞ս է։ Ես նորէն պիտի ըսեմ եւ նորէն պիտի ըսեմ, որեւէ մէկը իր աղտոտութեան վրայ չի նստիր, բայց մանրամասնութեան մի երթաք, դուք ձեզի շատ մի յոգնեցնէք, դուք ձեզի մի անտեսէք։ Վերջաւորութեան կին էք, կինը տեւական ոտքի պէտք է մնայ, ըլլայ ամուսինին դիմացը, ըլլայ զաւակներուն դիմացը, ըլլայ թոռնիկներուն, որեւէ մէկուն դիմացը, պէտք է ամուր կենայ, ինքզինքը չի ձգէ, մաքրութիւնը տեղն է, բայց չափազանցութեան մի երթաք։ Ամէն բան չափ մը ունի, սահման մը ունի, քարերուն հետ մի կռուիք։ Իսկապէս ամէն բանի չափազանցութիւնը վնաս է, որովհետեւ կայ հոս գիծ մը եւ կայ երկար կարմիր գիծ մը, ուրեմն մի անցնիք այդ գիծը, չափաւորութեան մէջ մնացէք։ Ամէն մարդ ուժէն անդին մի երթաք, որեւէ մէկը այդ ուժէն անդին երթալու ըլլայ նէ, արդէն ինքնութիւնը կը կորսնցնէ։ Այո, այո։ Եւ հոս շատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ, յայտագիրը չի վերջանայ։ Տիկիններ, ձեր ամուսիններուն, դուք մամա մի ըլլաք։ Դուք մամայի դեր մի առնէք։ Դուք տիկին էք։ Ձեր ամուսինները թող գիտնան, որ իմ խօսածս, իմ դիմացի եղած անձը իմ տիկինս է, ոչ թէ իմ մամաս է, ոչ դուն անոր քոյրիկն ես, ոչ մի բան։ Դուն տիկին ես, դուն իր տիկինն ես։ Ասիկա շատերս կը մոռնանք։ Առաջ ասիկա շատ կը մոռնայինք։ Նայեցէք, ասի իսկապէս առաջ շատ կար, բայց հիմա ոչ։ Անանկ բան մը չի կայ։ Որովհետեւ դարը փոխուած է այսօր։ Հաւասար է, հաւասար է։ Ասիկա չի փոխուի։ Այո, ամէն բանի վրայ փոփոխութիւն կայ։ Ինչո՞ւ մէկ աս մէկը պիտի չփոխուի։ Մամա եղայ ըսելով ինչ եղաւ որ, տիկին եղայ ըսելով ինչ եղաւ որ, ամուսնացայ ըսելով ինչ եղաւ որ։ Վերջաւորութեան ես ալ կին եմ։ Շատ աղուոր խօսք է։ Ես այսօրուայ հարցազրոյցը վերջ պիտի չի դնեմ, սիրելի Օսաննա, պիտի շարունակենք, որովհետեւ կը զգամ թէ հարցազրոյց չէ, ալ նստած ենք միասին, երկուքս կը զրուցենք, կը խօսինք, որովհետեւ կարեւոր նիւթեր են ասոնք։ Շատերը հաւանաբար կ'ըսեն, հարեւանցի այսպէս կ'անցնին այս նիւթերուն։ Ոչ, ասոնք շատ կարեւոր նիւթեր են, նամանաւանդ մեր սիրելի Օսաննային փորձառութիւնը, իր կեանքին փորձառութիւնը մեզի այսօր դպրոցի կամ դասարանի նման նստած եւ մտիկ պէտք է ընենք, որովհետեւ կը սորվինք։ Ես համոզուած եմ կեանքի մէջ, թէ բոլորս իրարմէ կը սորվինք, մեծ տարիքով կամ պզտիկ տարիքով, ըսինք տարիքը թիւ է, բայց կան անձեր հաւանաբար փոքր տարիքին աւելի փորձառութիւն ունին, լսենք անոնց ալ, որովհետեւ կը սորվինք իրարմէ։ Վերջաւորութեան հինը միշտ նոր է։ Նորը միշտ նոր է, հինը միշտ նոր է։ Նորը հինէն կը սորվի։ Հին ըսելով պայման չէ, որ ամէն հինին հետը երթան, բայց իրականութիւն մը կայ, հին մը կայ, հաստատութիւն մը կայ, սկիզբէն ի վեր արու եւ էգ։ Ահաւասիկ, բան մը փոխուեցաւ, այլ չի փոխուեցաւ։ Այո, տուներու ձեւերը փոխուեցան, բնաւորութիւնները, մենք փոխուեցանք, մեր ձեւերը փոխուեցան, բայց վերջաւորութեան իրականութիւն մը կայ։ Ամուսնութիւն մը կայ, պզտիկները կան, թոռնիկները կան, լուացքը կայ, աս կայ, ան կայ, բայց Այսօր ամէն բանին դիւրութիւնը կայ, օգտուինք այդ դիւրութիւնները եւ մենք մեզի չի ձգենք։ Այո, ինչպէս թէ ըսիք, կայ Ադամը եւ Եւան, այո, տարբեր է էգը եւ արուն որ ըսիք, բայց նոյն ժամանակ չի մոռնանք թէ այսօր տիկիններն է որ կը հոգնին, կը հոգան, կը ծննդաբերեն, կ'եփեն, կը մաքրեն եւ այլն, ամէն ինչ որ կը կատարեն, այսօր տիկինն է որ շատ կարեւոր դեր ունի իր ամուսնոյն կեանքի մէջ, իր ամուսինին կեանքի մէջ, հա՞։ Շատ հոգնեցան մինչեւ հոս հասնելու։ Տիկինները, որովհետեւ սկիզբը տիկինը ուրիշ է, այսօրուայ տիկինը ուրիշ է, բայց այսօրուայ տիկինը հասնելու համար այդ տիկինները շատ չարչարուեցան։ Այո։ Շատ չարչարուեցան, մինչեւ որ այսօրուայ տիկինը իր տեղը հասնի, չմոռնանք մենք անոնք։ Այսօր, երբ որ մենք այս աստիճանի վրայ ենք, չմոռնանք անոնք, անոնք է որ պայքարեցան։ Բայց տիկինները սկիզբէն ի վեր արդէն կ'աշխատէին։ Հին պատմութիւնները կարդացէք, մեր տիկինները բամպակի դաշտերը կ'աշխատէին, այո, ինչ գիտնամ, քացախ կ'ընէին, աս կ'ընէին, ան կ'ընէին։ Ասեղնագործ կ'ընէին, իմ մեծ մամաս ասեղնագործ կ'աշխատէր։ Անանկով ինքզինքը մտածած էր։ Այո։ Այսօր, եթէ ըսենք որ մեր տիկինները կ'աշխատին, որ յայտնի տեղեր, այդ ձեւերը փոխուեցան, բայց աշխատանք մը կար։ Այսօրուայ տիկինները այդ աշխատանքին արդիւնքը կ'առնեն կոր։ Առաջուայ տիկինները այդ աշխատանքին արդիւնքը չառին։ Բայց այսօր արդիւնք մը կայ։ Այո։ Ան որ արդիւնք կայ, մենք ալ վայելենք, մենք ալ արդիւնքը։ Այո։ Չըսենք որ էրիկ մարդը, կինը, ոչ, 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 ես ալ կ'աշխատիմ կոր, դուն ալ կ'աշխատիս կոր։ Վերջաւորութեան երկուքս ալ մէկ ենք։ Անպայման։ Իմ ալ բեռս աւելի Անշուշտ, նամանաւանդ տան տիկին մը, այսինքն շատերը կ'ըսեն, «Ի՞նչ գործով կը զբաղիս»։ Ես չեմ աշխատիր, ոչ, ես կ'աշխատիմ իմ տան մէջ, կ'եփեմ, կը թափեմ, կը մաքրեմ, կը լուամ, կը փռեմ, կամ որեւէ մէկ ձեւով արդէն կը հոգամ զաւակներուս եւ այլն, կը մեծցնեն, կը դաստիարակեն։ Այդ մէկն ալ գործ է, ծանր գործ մըն է, որ այսօր որեւէ մէկ տիկինի ուսի վրայ ծանր է։ Այո, այո, այո։ Բայց իմ ըսածս ան է, որ այլեւս չափազանցութեան չերթանք։ Ամէն բան իր անուշութեան մէջը ձգենք։ Այո։ Էրիկ մարդը արդէն որոշ չափով լռած է, մէկ կողմ նստած է, որով գիտէ որ կինը ամէն բանը կրնայ ընել։ Մենք կիներս ալ քիչ մը իսկապէս չափազանցութեան գացինք։ Էրիկներուն չենք ըսեր որ սա ալ ըրէք, ես կրնամ ընել, ինչու պիտի չընեմ որ, ես ինչ պակաս, ես կրնամ ընել։ Մենք ամէն գործի մէջ սկսանք մտնալ։ Անոր համար է որ մենք շատ զօրացանք, բայց հոգնեցանք։ Մեր ուսերուն վրայ բեռը շատցաւ։ Ամէն բան ըրինք, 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 այո, վերջաւորութեան։ Անոր համար կ'ըսեմ որ սահման մը դրէք, այդ սահմանէն անդին ինք թող ընէ։ Իսկապէս, սահմանը մի անցնէք, որովհետեւ կարմիր գիծ կայ, այդ կարմիր գիծը անցնելով հաւանաբար աւելի վնասի կամ աւելի վատի պիտի երթայ։ Ճիշդ է, սահմանը ամէն մարդու համար շատ կարեւոր է։ Բարեւներ կան ձեզի Եւրոպայէն, Ֆրանսայէն, Պելճիքայէն, Հոլանտայէն, Գերմանիայէն, շատ հետեւողներ ունինք, նամանաւանդ ունինք հոս Սանտրա կ'ըսէ, «Je vous félicite, Madame Օսանա, vous êtes adorable», պաշտելի էք, իսկապէս կը շնորհաւորեմ ձեր տարած գործը, կ'ըսէ, գեղեցիկ հարցազրոյց մըն է, շատ շնորհակալ ենք թէ այսօր Օսաննա Պապահէքեանը գեղեցիկ իմաստալից խորհուրդներ կու տայ, նաեւ հոգեկան օրինակներ, օգտակար է մեզի, շատ շնորհակալ եմ, ապրիս տիկին Օսաննա Պապահէքեան, այս նամակը Անահիտին կողմէն էր, ապա, «Love watching you, Stacy», շնորհակալ եմ Պետիկ Սեդա Պաղտասարեան, Արեւահատը մեր շատ սիրելի, քոյրիկ ջան, ո՞նց ես, Հայաստանից միացել ես, շատ լաւ գիտեմ, ուրեմն գրած է թէ «Բրավո, տիկին Օսաննա», ապա ամէն օր Օսաննային վիդեոները կը դիտեմ, շատ հաճելի է, ես էլ Հայաստանէն միացած եմ եւ յարգանքներս տիկին Օսաննա Պապահէքեանին Արեւահատին կողմէն։ Այս որքան նամակներ կայ, սիրողները շատ են, շատ։ Կը խոստանանք թէ օր մը եւս կը միանայ մեր սիրելի Օսաննան, մէկ անգամ եւ վերջինը չէ, դեռ նիւթեր եւս կ'ունենանք անշուշտ, շատ հաճելի է այսօրուայ հետաքրքիր, ապրիս սիրելի Ստեյսի, Օսաննա եւ Նելլի, ինչպէս նաեւ Հրակին, ձեր բոլորին վարձքը կատար։ Շնորհակալ ենք, Ստեյսի, որ այսօր Օսաննային հրաւիրած ես, վարձքդ կատար, Արփի, շնորհակալ եմ, ապա բրավո Օսաննա, բրավո Օսաննա Ավետիս Փափազեանին կողմէն, որ Հոլանտայէն միացած է, սրտի ծաղկազարդը, չի հասկցայ, սրտի ծաղկազարդը եւ սիրելի Օսաննա, սիրելի, չեմ գիտեր ինչ է սրտի ծաղկազարդը, չի հասկցայ այդ մէկը։ Վերջին երկու նամակները, հաւանաբար, վերջին երկու նամակները կարդամ, շնորհակալ ենք Ստեյսի, որ այսօր Օսաննային հրաւիրած ես, վարձքդ կատար, մեծ սիրով սիրելիներս, եւ վերջին նամակը, ապրիք հազար, շատ գեղեցիկ խորհուրդ կու տաք օրինակներով, շատ սիրելի Օսաննա Պապահէքեան։ վերջինը եւ պիտի չշարունակեմ, Նելլի, ալ դադրինք նամակներ կարդալէ, բանաստեղծուհի Յասմիկ Գրիգորեանը, որ քիչ ետքը պիտի դիտենք իր ստեղծագործութիւններէն, իհարկէ տան գործը աւելի ծանր է, քան թէ ուրիշ գործեր, որովհետեւ երկար ժամանակներ է, որ կը խլէ մեզմէ։ Ճիշդ է։ Անահիտը կ'ըսէ, թէ տանտիկինը թէ իր տունին թագուհին է, թէ ծառան, ի՞նչ կ'ըսէք։ Անահիտը կ'ըսէ, տիկին մը, տանտիկին մը թէ իր թագուհին է տան եւ թէ նոյն ժամանակ ծառան է։ Այո, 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 շատ ճիշդ է։ Գեղեցիկ նամակներ են, գեղեցիկ խօսակցութիւններ է, բայց այնքան հաճելի է ձեր հետ խօսիլը, սիրելի Օսաննա, թէ նիւթեր շատ ունինք։ Իսկապէս, նիւթեր դեռ շատ կայ խօսելիք, բայց եկէք, սիրելիներ, դարձեալ հրաւիրեմ, համամիտ էք, գրեցէք այո, վստահ եմ, թէ այո է պատասխանը, բայց գրեցէք, նայինք որքան այո կը ստանանք, դարձեալ հիւրընկալեմ մեր սիրելի Օսաննային, բայց տարբեր նիւթերով, տարբեր թեմաներով անշուշտ պիտի միանայ։ Սիրելի յայտնի անձնաւորութիւն, որ այսօր դարձած էք, մանաւանդ դիմատետրի վրայ կամ ըսենք աւելի social media-ի վրայ ըսենք, որովհետեւ ըլլայ TikTok կամ Facebook նոյնն է այսօր, բոլորը կը հետեւին։ Նախ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ, սիրելի Օսաննա, կիսուելու համար մեր բոլորին հետ ձեր, նամանաւանդ մարդկային ջերմութիւն, որ ունիք, թող ձեր կեանքը լեցուն ըլլայ երջանկութեամբ, լոյսով եւ ամէն տեսակ բարիքով, որպէսզի ձեր պատմութիւնները սնան մեր սրտերուն մէջ միշտ անմոռանալի։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ դարձեալ Ռոզլինին, ձեր դուստրին, որ ինք մեծ դեր կատարեց այսօրուայ հարցազրոյցը յաջողցնելու համար, իր ալ վարձքը կատար։ Ես պիտի խնդրէի ձեզմէ լսենք ձեր վերջին սրտագին խօսքը այսօրուայ մեր հետեւողներուն եւ բոլոր հայ ազգին, նամանաւանդ հայ տիկիններուն։ Հրամեցէք։ Նախ եւ առաջ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ ձեզի։ Շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Նելլիին եւ կարծեմ Հրակին։ Ձեր հաստատութեան եւ մեզ ընտրողներուն։ Ամենայն դեպս, տիկինները բոլորն ալ յարգելի են։ Զիս մտիկ ընեն կամ չընեն, բոլոր տիկինները սիրելի են։ Շնորհակալ եմ ձեր բոլորին, ձեր այս աղուոր հարցազրույցին համար եւ նաեւ ձեր աղուոր հարցումներուն համար։ Մնացէք բարով։ Խնդրեմ, վերջին պատգամը ի՞նչ պիտի ըլլայ, վերջին խորհուրդը, այդ նախադասութեամբ ամբողջացնենք, ի՞նչ է։ Լսենք, ի՞նչ տեսակ։ Որեւէ մէկ խորհուրդ, որ կը փափաքիք, խորհուրդ մը ունիք տալիք, օրինակ տամ ես։ Սիրելիներ, մնացէք լաւ, իրար սիրեցէք եւ իրար միշտ բարձր պահեցէք, առանց նախանձութեան։ Օրինակ մը տուի։ Դուք ի՞նչ պատգամ ունիք, պատգամ է, խորհուրդ է ձեզմէ, ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Ինչ որ ըլլայ, պայմանները ինչ որ ըլլայ, ոտքերու վրայ կայնեցէք, Աստուած ուժ եւ կարողութիւն տայ բոլորին, մեր հայրենիքը պահէ, մեր լեզուն պահէ, ըլլանք կանգուն եւ միշտ յաղթող։ Մնացէք բարով։ Ամէն։ Շատ-շատ շնորհակալ եմ դարձեալ, սիրելի Օսաննա Պապահէքեան։ Մենք դարձեալ կը կապուինք եւ կը հանդիպինք, ինչու չէ։ Ձեզի բարի գիշեր, գիտեմ արդէն ժամը ուշ է Լիբանանէն ներս, խաղաղութիւնը տիրէ Լիբանանի, որպէսզի նամանաւանդ լիբանանցի կամ լիբանանահայերը աւելի հանգիստ եւ ուրախ ապրին։ Մնանք յաջորդ հանդիպման յոյսով եւ դարձեալ շնորհակալութիւն, ցտեսութիւն։ Մնացէք բարով։ Անցեալ երկուշաբթի առաջին անգամ ըլլալով սփռեցի Պուպրիկ Սթէյսի խորագրով երգ մը, որուն բառերը գրած է բանաստեղծ Սարգիս Քելխաչերեանը եւ երգին բառերու հովանաւորն է Հրայր Զաքարեանը։ Երգը արձանագրուած, երգուած, պատրաստուած, դասաւորում, ամէն բան Էդուարդը կատարած է մեր մայր հայրենիքէն ներս Հայաստանի մէջ, որ երգին եւ վիդեոյին, որ պիտի դիտենք հիմա, հովանաւորն է P&L Jewelry, Downtown Los Angeles։ Շնորհակալութիւն P&L Jewelry, պէտք եղած ձեւով հովանաւորը դառնալու այս երգին արտադրութեան, ինչպէս նաեւ վիդեոյին։ Եկէք միասին դիտենք, արդեօք այս վիդեոն պատրաստած է Հրակ Թաշճեանը, բայց երգած է Էդուարդը եւ գրած է, ինչպէս ըսի, բառերը բանաստեղծ Սարգիս Քելխաչերեանը։ Դիտենք միասին։